Mana tua le amatanga ia upu mau loi mata na e whai mai e le ai se unga o la tā mawhutanga wa e lo nei leo langa ma ua sui fo I o lo uanganga o nei mau mea na o mana o iai wale lea uma I le ala sila mai ia I nei mea ua o whai o lalo I foretu unga mau o te tāu atu ua o fo I mai ai umatu o si o uola fasia I ta I whai ti o ngā ai mo oe o te le I whaafiti sa o whai a mea sili sili Io, talufa lava le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpua ia me se fo le sila mai moa a le pa ia mawalunga o le tātua tunu pele Samoa le nei fo I tai au le aso tonai o le aso lua se fulu ma le lima o le masina le nei o Juni toi lima lava aso I o le tātu tu vai fo I lea I le isi afa o le tausanga I le masina o Julai tai au ua maua maloa fua ai lao fo I masula le lofa mo le anga le lei o le atua o mawhai o le tātu toi penei o tau sila mai mo wawa ai atu ia o teknolosi fo ia ma to mai whanei o na pō o mawhai o na tātu ala whai I whanunga le lei le mapaia mawurunga le atunu ma se malosi fo le au ona nei ua tātu whenua I e lumo le nu si I leo le vi inga ma le nganga whaaftai I le atua ona lana pule tō I lo tau soifua ia ma se malosi fo I umwhai ai ona tātou whenua I mo le nganga fia mo le nganga whaaftai I lumo le atua le nei tai au fau o folo fatu pa whaatalo fatu mo le nganga fia mo le nganga whaaloalo ona o mea lofa silisilia le atua o le ua e marui ai ia ua o sapi ai ia ma tātou whalau ai le nei tai au manuia whaatalo fatu I lau mai mo mai ma lau sila mai mo ma lau tapo inga ma lau whaafonga anga po whea lava le tafo le lanulangi ia pa o le mata whanua ma le si o le whanua ia whapea fo I whanga tia o lo e ta se wai ona o lau lava fo I sa iringa malo whai o le whaiva malo tapua I malo fo I le tau atai wha moe moe sa amarui o le nawa yaso ua tuna I atu I tiuta ma whaiva alo filima sa to tofi I ai le to tele o le tātu tanu ata alofa atu foi pa ia maulunga o le tawhatolu o le tātou vāda nofo ia awa Samoa wao I ona tūlanga mawalulunga male matiti ia e pa ia mamalu faa le malo pa ia foi mamalu faa le tua na wale au whaingaruenga tutofia mai se foi o pa ia mamalu faa le anga nuu faa le atu nuu ia awa tama mainga ainga foi matama ia mai se foi le usonga ia tu mua mapule o I tu au malataua ainga I le tai ma le maa o fonti o tama le manua tele ma toto o le fale ula sa mo ua poto I le nei fo I tai au whaataro whatu lau tō o ona Savea pesta tā malarangi le urua I ali I se Yuli Al Harrington tu manu vau tanga loa matua la vea la tātou mafuta fo I pei ura māsani ai e tasi pei hal tātou por kalamele asu tōnai Savea ma le Tanoa Ava te mawaile sao ia e tuli au pū pia e le toa tele o le lanulangi ona e se fo I le tātou fati ma mea fo I e sou iai ia lo tātou vaa ia e maali ese ia o tautua nda e le ma whai o na whaangaruina I le whaafonga mai o tau ma le tāpua inga ma mana ta mamti nā mātutua o mātua ia whapea fo I le atunuu loa mai maunga te tele se io o I maunga iti mai o nao se io o I o na iu whaatalo whatu ia ta lolo pa ia masani o le atunuu o upu whai nā malamatafa ioi o le whatu ainga tausi atu mua mapule ia ma whale upolu to tofi. Ma lon sa fu manuia ia tu ta mamti nā mātua o le atunu
tu asinsina le whangaluina o tau whaaftai fo I lau tau te talo, lau tau whanonga ngā malu, o loo manui ai whaiva. Masa po le nei pola kalame I lau tau tāpo inga. New Zealand nei, au ki lani, ma Wellington, ma so se tafa, New Zealand sa yo atu I Australia, Hawaii, Amerika, ma so se tafa, o le ke lope, ma I tu e fio le lalulang. Ma lolo sa I fo manuia le nei tai au, ava mua le tua. Ha, tapa fo I matau mafa se ava. Ia, ma mori I po le tai au nei. Ia e wha pe na ale wingo le tātou po le kalame. Ia ma le tele fo I o vaengo le a wha so atu I le so. Ai, o le nei vai aso, o sa matua I vai aso mata uti o le nei. E ui lava fo I isi taimi wa tona I atu. I le ngase o malo sa whea ngai ma le atunu o le tau amtalia. Ia, ai maise upu whai, mara, de vesi sa iai na tula I mai le nawai taimi. O le vai aso le nei. O le makua I vai aso o whare eiku. Io, tele mea matautia o le amwhaiona tātou whasua iai le so, stasi o malo whaalolongia. Ia le a titi tō ngoa ai le tātou a laulau ma le lau, ai ma le tupua I le radio Samoa le so, le fionga, tamai tai e uina tupe o le atunu. Le minista o tupe le fionga ia muripola ana rosa, muri o ale, ia, tarsi o la, iai se avanoa. Ia, o le na o umana whai ia talandoang, o le aso, ia to I tau nuu ai le sa, ma to ai mai I nei nuu mau. Ia le sa o le fionga de bin stau tupe. E o ia ina le I pāsia le talo le tupe. Ai, o le aoa ai talandoa I nisi vaenga tā ua fo I lea. Mo le sila fia le tunu. Ai mai se, o le sao tā ua o Samoa. Ia na tama whanau loa lalam papa au ia tunu I fafo. Ma le lātou tautua ai tau malele, lea ngā, lea le tā hua tele, o le sao Samoa. O lo whai atu ana tama whanau lo lalam papa au e tunu mamao. A o lea le winga mo Samoa ma lona tamao ahinga. Ia, sa usi le leide whaafonga ma le whaarongolong. Ia ma le tele, o isi whai pule I tono le mauta ma lātou saunoanga ua wha sauni nei e o ese ma le pātia le HRPP. E o e tūto tasi mato e o a whai o le whainga lea o le ato e fo I e to tō lātou loto e whai o lātou whainga pālota la iti ia le nā le alu e le tātou tala I se taimi o le so o le tātou o e tāle peselea ia e whaamaduia tuai I lo tātou tudo ia manisi fo I o tātou ai ki isa ili se avano e tala noa tuai le fionga I le alori ngalu ma le mana tai ngalu ma le mana ma le au nanga le G Mana Wholesale Autos.
Ia le na, le whawhiwhianga le tātiana ma le RSA Band e te talalo i e fo le tātou bāwhtanga le nei fo I tai au le astonai. Ia ma le whawhiwhianga but we oe awhatonu le tūlais fuma le nua. I le tautua le siu whongo Samoa ma Savea I le nei fo I tai au. Mātango fi a e whale tonu le talo le tau. Ai ui o lea. Po le ara wana kua ngā kau e au mai. Tātou fia ma pāti patia le anga le leio le tua a tono. E le au ngā whatele le tau fo le mo oe ma le tangata soifua I aso uma. Tau fo na tuu a wanoa. O le talo le tau o ngā ruenga whaale nātura au ma mana o lo tātou li whaola. Ia. E le whapionga o kākou e mga o le lāmara ki mu. E manga o fo I mea olo ma manu whetolofi ma manu whelelei. Mang vai lua, mang vai kasi, mang vai kolu, mang vai wha. Se wangala, e foi mangisi e kai lima vai. E fia foi la tau le tau marulu, ma le wha timutimu, ma le wha susu le mauai le ola. Talo whatununga le apia fōringa. Good morning, talo lava. Good afternoon. Ia, kia ora and Malo le lei, Nisa Bulavinaka, and warm Pacific greetings to you. Wherever around the corners of the world you're tuning in and listening to Talafalava, I'm Savea Pista Al Harrington, Tumanavautangalo Matualavel, and we'll be here for the Tanoa Ava until such time, perhaps probably a little after 4. But please stay with me. So much fun about politics, law, about employment, contracts, torts, negligence, everything. We're going to talk about these things, but especially what was been said in the Parliament of Samoa right throughout the week. I will summarize for you. E mana malamai me lo tupu tono le tātou tunu. A mese nana whainga malo ma le Parliament ma le whanausu o Samoa. Sinta te vangatalo falava balol soi fuia o fia le uruai o Loretta Lemi talo falava Ruru e te wati malol soi fuia tua fine ia fa pena fo I le te maitai o Loretta Lemi malol soi fuia fa aftaili mafuta mai tui loma komisi au mua aingo fie palolo feao mulianga. Ia, o lunga o le tātou YouTube channel, patalo fatu, o le whailau tusi ia leo, o le tātou column leo, o Amelia Whamoana, patalo fatu, malo se fuburia Amelia, ia masuto a inga le raumua I Wellington. Patalo fatu I T Mac Sopoanga, ia whapea fo I pata lavea, alol se fuburia, o alo sina a ati, ta alo falava, alol se fua, Lilieni Sao, whapea fo I Yeti, ia o lo whaafonga mai San Diego, alo le soifua manuia le fui tai au, atalo whatu ia la leo ese o lea tunu. O lo tautu ai tama whanau, ia o tupu foi mai e matamani I whale tua matausi, o lo lato longo puyoli I Samoa lo alala lea mea ma lea mea, e tu e fio le lanolangi. Atalo whatu I le siufongo Samoa I Wellington, alol so fu mandria fa pena fo le seu fonga sa mo kala stete sunga ia tu lua ia fa pe fo ia Alex Fido le sunga moti tu funga mo ila tu umolo fa tu te le na le tio e mo se fo o le tato fa le loa I na le numerous fu mo le fa tu tu sa mo shop le sunga su fa yoso ia ma le mai ta ia fina ia fa pena fo le funga ruenga I kala stete le ayo keriso Alonso fu via ya tu uma ya mas su fonga fo I o nei matai au the voice of Samoa for today and tomorrow su fonga le nam a lo I melpodi a lo tu ai le sunga le fa finga ia po le tutalanga fo ia fo you mu pio fo le tua I mal fo tua ma le finga ron fatal fatu tato por clama Alonso fu via apu fa mo I melpodi Maria Tuua alole so fu manuia le so fongo le tourist Samoa I dai Adelaide le fionga fonti tawini malole so fu manuia fa alfatu tato por clame ya mala unanga foi o lo fa penau no longo ai le tunu so fongo Samoa I California Long Beach so fonga o le tai fo ya le sunga ya tu le epa fa fa sua ya so foi mo to lava
o loo au na matautua fo I le nā la leo. Ia ma, te le isi ala leo lo, mwhai o na ngā ruru ai fo I isi alo mataba whanau o le tunu. Ai whai ala ngā ruru le, longo pui ani I. Ia mea sa saa me, ia I whai maisi au li ki o risi, au whai kala leanga. O le au tau wha leanga. Wa ele mea nā leo tu lai mai nei. E ia la leo lātou te langolangoina le malo, e whai la leo nao na lātou wha leo ia le tu langolo iai, ia ra vai temi le ai si fu ia la leo, e matua lātou soli pala, maolo pala, ia le fionga le tupai tai pār biam lana whainga malo, ai le mea matau tia, na tau tino le solo le fionga, ele ngō matua ia ale vena, ole foi pule lea, ma le tofi o le tu malo fo le ata numero 4, na tu fa fonga iai. Na matua tau tino e ale vena, I lunga stasio ala leo. O le matua I tali tonu I le malosi, male malosi anga, ele mawhai e le pāti e le HRPP, o na whaafetaui le malosi ua iai nei le fast, male malo, o le fionga le tumaita I paramia. Yo, upasa sa o na mai le fonga o ale. Too strong. It's a very strong party and government of Samoa. Yo. Ale suia la le tiktai o le HRPP. Suis tangata. O ia le atu maru ese mai loa. Wa le la va. Whapena fo I la matau tino le solo le te maloa. E iai maisi fai pule. Wa le o toi atu I petesa. Wa le o toi atu I fono ale lātou pāti po o upu fo ia e tala noa I le lātou whaafale tui. Wa o ala tangata lātou ia. A le lau mua whaapae, a le pomu I le valea. O lona winga. O le a matai nei o na o ese atua, ma o ese atua ia, ma o ese atua. Ma tala lau tasi atua I le awala. Sui. Le tai, lau tala noa sao mai ia le fionga I le ngoa matua, lana sao nuanga le nā. Ma ia ave ese nei, le tū la fono lea na whaia whaatope tope, ina ia tāo fia ai le kolosi o le wholoa, whai whaatope tope a o le I whaia, le whainga palota, I le lua fe se furumariva, lua fe lusfun, tau sila iai, le mea na defectai ia le atinuu, whapena fo I le fionga I lauli al mali atoa, mau ese atu. Whea la o pui ai la ia ta tau, whamai le mawhai ona e nofo nau pāti, le mawhai ona e aru lisi tū o le wholoa, e le mawhai fo ona e tū to atasi nā oe, e te toe alu I tū ai whailau whainga e pānota. Ka whewhe ia le nā. Sinapi lea ngai soi, malol soi fu mudria, Daryl Moore, ia, o tau umalavolo mafuta mai, o pele fau papa, alo asi, malol soi fu mudria, from Porirua in Wellington, Faith Latu, Amelia Famuana, George Kineseli, ia, alu le taimi o lau tau sua fa malu watu, ia, ai vai mera ngar pipi ia kwapea. But please, like our program, share it, subscribe, but share it, It's very good to share. Ia le tātou polokalama I lātou, o lo fia mana lama fo I me o lo tupu tonu. Whamai, ua ta tau. O te pese toa le upo le nā, ua ta tau, o na wha ma vai tuila epa. I le vea o ia o stei tai, ua lesi bele le tala no mai ai, ia sui fai pula I le vaso le nei. E le ma fai, o na whai a mai e tuila epa, ma le ala I le pule, ia ni wha I unga, mani tonu e whai te tonu, o le pāti wha upu whai, a le HRPP, a lai whafo ma le mawhala. Out of the mawhala. Ia tusi sila la. Ai toa watu foi, o toi tali mai foi tula epa. E pea o le tali foi le na whai, le mana siri ia le ati ep kopo. Pa ua tā pena sa te ngāta e tu I nātu iai wa umana su I le ula, lafo le ula, I tuatau au,
ia ma wha ula ile nā ta ngata o stei fau. Lea tala tui, astui, papa astui, mai le ai seisi wanga wa. O le matua mata ngā le nā tala. O se tala matua wha masia si pe ana wha pe o au lau te e tonu i le pāti wha whaile. Wa le vanga o kifa. E upu nā, a whai e leisi si e anga wa, olo na winga, e wālea o malawa whai pule lei tu lou na lama, ne whaafonga mai. I le lei ma seisi ma whai ona ia lo ina, challenge him. Ka le winga le upu, fast food tau sanga ele ma whai ona e ta penasis tangata. Ia le na, o le tau le maua i lava. Ia ma wha pa ue baras kalamu i lalo. Ka upe atua i lava. A la ua matua le ma whai. Ua ngau pou i e lumo baras kalamu. Ioi. Ngau atua i ma le ua o le huka. Pipi o atua i ma mimilo talinga o le auloka. Ia a o le numera valu lele. Ia la ua ka upe lo i kua lo fuai o le si loka ma le si loka. Awai kai mali e voi nei tangata sole. Ia le na aolea. O le no mana i o le atu no ule. E whalango lango tu iai. O whea o iai. O whea o iai. Ia na. Ua pei wa ta ape fo i lea i le vao. Ua le loa po ai se te ta i e muri muri ai. Awa le ua i fafo fo i bale maa whala ma le parimene. Ua matua whaingata, ma ua matua matutuia, le vau filifili lai ka alo, ia ma ka filifili i le teimire nei. Sole, me hiri lau maru. Anga le airi le radio Samoa, ili isi le mea. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Instead of moving this piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause a part of the focus is large in my head. Some blonde get me not bed, think that she's still in my bed. As I dream about movies, they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist, wake up and French kiss the morning, while some marching band keeps its own beat in my head while we're talking. How about all the things that I long to believe? I love the truth, what you mean to me, the truth is, baby, you wrote it out. I wanna lay you down in a bed of roses, for tonight I'll sleep on a bed of nails. Oh, so far away, each trip that I take on my way home, each ransom in dimes to give me to see through the payphone. Still I run out of time, oh it's hard to get through to the bird and the wire flies me back to you.
just close my ears and whisper, baby, I love you true. I wanna lay you down in a bed of roses for tonight. I'll sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close and holy close and lay you down on a bed of roses. While this holds up our hand moment, whiskey go dry, the barkeepers went through, and she giving me the eye when I might have said yes. How'd I love so hard I think I died. Whoa. Now as you close your eyes, know I've been thinking about you. While my mistress, she calls me, sending her spotlight again. Tonight I won't be alone, she know that I mean I'm not lonely. I got nothing to prove, it's you that I died to be. Well, I wanna lay you down in a bed of roses for tonight. I'll sleep on a bed of nails. Oh, well, I wanna be just as close and holy close and lay you down. I wanna lay you down in a bed of roses for tonight. I'll sleep on a bed of nails. Oh, well, I wanna be just as close as Elena, Bed of Roses Music Crown, or Crown Music's own version of Bon Jovi's feature film and wonderful song that is. Ina ua toe se fulu minute o na tale o le itu la tasi le tautua mo oil si ufongo Samoa, la radio Samoa se fulu lima i vatolu a mo i au kilani. Toe wha malulu atu le tātu o tunu o le o mo mai le tala mai le fionga le minstao tupe. Wha malulu mai ai, ona o tu la fono tu maufo i o le mauta mo le pale mene. Tāua loa, e le tango fia i le mata upulea. A le la tu wa toa la sa i whaia i le vai aso fau. Ia, ona mana iei le whaalongolongo, ia le tūlangolo iai, ia le whaangasolonga, ai pei ai fōringa mai. I la wawa i atu. Wa tele lava ina mai a turenga ma tu saunoanga fo i o le mauta, mai tu umai lua, masalo o le to tele o lo toe o le vaenga le malo, sui o le malo. Ia, o le ala tu ina tu fo i, o la tau fina ngalo, ia ma pasia malangolango ina fo i le talo le tupe, ona whape nā lea ona pasia alo ia i se teimi o le vai asa fau. A o le io o i le aso tolu se fulu o le masina o Juni, e umai le au ngā o le talo le tupe. Ai, i lau tilo ma le matau, i le whelafulafo inga i tonu le mauta. Mana ia tele le, ia suanga fo i o le vatele le tulanga, o le whai amatu atu le malo, tutu atu minsta o le malo, o matua i pai o alava. Tele o whaipule o le lai tu o ala tu vasiri, tutu atu minsta, tutu atu le kapeneta,
gosh, they're doing such a wonderful, marvelous job in terms of debate. Tu mai ia le lasu ia le tu o lo anga ia le malo tu watu ia minsta. Tu watu le minsta. So, what I feel is that the Honourable Prime Minister, while she is absent from Samoa, she must be really, really proud of how the Cabinet and the Deputy Prime Minister is holding themselves together in what it seems to be a political crisis, but it's not a political crisis within the parliament. It's within the opposition themselves. Au tō sila le mea na o pese tuai le tele o teimi wa tuna i atu. Internal fractions. O le tala lau tasi mai tutonu o se pāti ma se vaenga whaupwhai. E o lava ina le la vālo e se tasi ono sai. Tala noa tu ilesi. Tala noa ne ilesi. Tupula ma whaalawe whapenei. Political crisis is always happens because of political intervention from inside their own party. O te tonu lava lai fe vai a ia langona. Ma whapena loa. Ia ona tupu e loa male. Fe vai a inga. Fole loa matua i tape. Le mea la lena whapane. Tu lau le whafunga le tunu o le tala. Fole lole. Whalatalata mai. Ole pomule ua whaapasa la lau nei e lewe fionga le ngoa matua ia ale. Le ora amata ni na posin a toa ia langona o te ngata malatu rangorango ina ale. Ta fe. Ana iei lan te ngata tutoa mai le temine nei e ile me whanau mai i le mele o le si pati whaupwhai. Whakfoi au kou tingana te whai atu pese atu lava ma watu le vaenga le tu la fono o iei mafu anga leo na au a watu mena te lele experience a mata ma tilo kawa whainga parota. Tasi le nei a matanga wenga ale malo sili ona taua. Na o pese tu ai la voleva na te tau na au talu a tola matanga wenga. A mata mai le sa komisina lango le au whainga wenga sinia a toa. Le komisi a toa le voleva na tau na lau le liu. Whaurunga vai le uru kwa whilawa sa i solo lele a whatulanga peo le sufi ino le. Awa, wa tele ngaunga sai, ma meo whalawe lave tupu mai ai. E o il teimi o whainga palota, e tai sui whawhia, tu la fono, e o lava i le teimi o le whainga palota. Ai sea, ele ngata ile whaio mea pio ina ia mawhai o na whaasauina mai ai istangata, e moni iai le taua, o le vaenga o i tu malo. Ona o to tele tangata, o lo a fifio le tu malo ma le tu malo ai o le sile ma le vava ai ia le to tele nei o le vai nga le ina ia fa sawina ma ia ist ngata sai tonu o le pati fa fai le hero pp ina ia awa ne ia ist ngata ya ngaia ia lana palota matula i mai lo ele se finga palota kasi le vai ia o isi me o la langa nei ave ese nei le mea le nā. O le kolosi o le wholoa, ai turi o i whafu. E te alu e toi whailau whinga panota. Are you with me? O e tau malama mai le mele o te whatuai. Ta lepe i nā mele ai a te tau o le tangata. Po le sui whaipule. Wa fiaru e tūto tas. Nyoe. Ai awa toe tulia fua ma le palamene ma toe alu fua i lona i tū malo. Ia matua ave ese matafi e sea lea tu la fono o se tu la fono e iei lona winga ai matua le manui ai. E tafi e sei le ai ia ta tau o le tangata ma lona i tū malo. Iau tau se sila nei la iei. O lai fai atu i tua tonu o le pati. Ma nei ia tele sau noanga le fionga i le ingoa matua, le tau whai le ingoa matua ia ale, ia ae. O le tamali i wa lewa fwoi ona mātou mafuta. A mata mai le teimi o fusu anga i le tele o tau sanga o mawaya o whai fwoi le talong.
Sa ia o mai I New Zealand nei, a o mātou iei le committee o fusuanga le Polensia. E masani iei o na au avea au malanga a le Australia, e au malanga mātou te malanga vatasi mo le tōwhai a tele ai Edwin Puni o le tōwha ia sa le aula. Ali Afkas, tōwhai a so alo, o le tōwha ia lapa matamua a le atio, mo le tō tele o le mātou committee, e masani o na masi ia ia mātou fusuanga. Ia ai whātalitali mai ia ale a vea fo I ma plestene o le mai a fusu I Samoa. O le tāu o le nā. Mai o le tamu matua fo I wa leva, o na tau tau aifa le ata, I le lei o lima. Ne I whapela e tofu o ia isi isi o whaipune I e fia o la vano o whaipune la ki a pe o fo o tui. E karianga masolo muri ai, e le lai le leia lima, o le toa whaile ngoa matua, ma lo le toa ale, ioe, ma lo lava le toa, e le mawhau na ngalo, le telo tau sanga o tātou mafuta, ia ma tau mawhai ati ia e matapue, le ola a o ina o le ta'alonga o le whaipere, ma le fusu, ala le nā, matuai le wha malo wha aftai. Whai mai le tala ale, oi, ala sa kako ngofo e whapengei, whai e kua le pāki la kako whioki e kua ia, ai ngofo. Wale o lava e ia tala, tau te tūtū la I e loa. Ma ta penga loi o tau, the vote for no confidence. Na mo le mwhai na whai. The vote of no confidence. Wale o tau iai se whātua tuanga ma se tali tonunga. E a veai o e wai leto e anga waa mo se to finga te tai. Malolo, wa mai paipa, sili lau foi, tāpuai, lafo le whātua tuanga, su I le ula o tini, lafo I tau au. Lava le nā, awele tala ale, okai, mele toa mai, Tulepa is finished. He's done. What more do you want me to say? What part of no don't you understand? Ko sa markala malangangwa ale ku mai no can. The Americans say no can anymore. Done. Finish. Uma finito. Tano watu vapena. Awa ya le la tatu. Ja, se tana ya tatu fas longa dei. Radio Samoa. Taslima Ava Tolu. Amo. Awalofa itusia iniupu yangawa yailangona se wapele iloto mamanatu auni alofa anga iainga mawo ayani mafutanga wavala yomao usu sebe se malie Semanaya ese fatu bulangona ese fatu fia ese famanu ailangona. Here we go now. Afayo se pese famalosi au ia tu sia iniupu fa'ala e au fai mai fofo famalosi ai e ua mafatia le tino male mafau au e ua mafatia matua le taulau usu se be se malie Semanaya
feeling nice, so full. Check it to the left, check it to the right. Lift the record, you see, take before I ride. So my lady, blessed, best vibe there. Do a mouth from Fang, I fight a lily, Lumo there. Put your hands up in the air and say, oh yeah, oh yeah. Se perse Marie, se perse Manaya, se fatu bulamona, se fatu fia fia, se famanu ailamona. Se perse Marie, se perse Manaya, se fatu bulamona, se fatu fia fia, se famanu ailamona, se famanu. Inu babe, inu loa, inu ile pia, inu ia ona. Ole o tia silena, e file mua ile tangata. Ole siti, ole ngata, e uono, e ona. Aua lava, e te fefe, ile o tia winga e se. Inu babe, inu loa, inu ile pia, inu ia ona. Ole o tia silena, e file mua ile tangata. Gilingi, lingi, lingi, awa e te fia sili, te tusata uana, whaia lea li, i tailua vai, tailua limba, tasi ole ngutu male lau lau whaiva. Sili te tusata uana whaia leli i tailua vai, tailua lima, tasi ole ngutu male lau lau whaiva. Sa valley valley means go for a walk, tala tala means too much talk. Alofayate oe means I love you, take it easy, vai fai le mo. Sa valley valley means go for a walk, tala means too much talk. Alofayate oe means I love you, take it easy, vai fai le mo. Womali o, amana ina malo, and if I so lo to do no finalo. Womali o, amana ina malo, and if I so lo to do no finalo. Sa valley valley means go for a walk, tala means too much talk. Alofayate oe means I love you, take it easy, vai fai le mo. Ia le na, kilingi lingi lingi, le tā. O le ua te ailei tū lai tasi le minute 5, i le tautua mo oe le siu whaunga Samoa, le radio Samoa, su lima i watolu a mo i Aukilani. Mo le silofia, e le tātou o tunu, le au o nanga ma le tautua le o iai nei, le Henderson Cars, le fionga e muli anga tele siusenga, ia mo le lātou fo i au whai ngā luenga. O iwa moli mawine le to tele o tangata ma le au whaafonga, i le anga i ai. Ona o mafuanga nei, le talia ina fo i le fionga e muli anga tele. Ia le tulanga lea o lou le malmalama. E mana o ia mato. Pole ala wara tua inga tawa le te mana o i lai titi, tau ngofie, te le,
taungata e manao muri anga tele. Ia mana malama po leale me whaunga ia le tāwale o leale mamau le me. Ina ia mwhai o na ia au maia le whaamtalanga. E sefe i lau tupe. Ma watu fo i mo le finance company e tala whea ngai le lei ma oe. Ioi. Tala la le nā. Mana ia lo wala au ia muri anga tele le lato. Numera lei se tongi o valu se lau fitu tastasi. O valu se lau fitu tastasi. Ia poro wanga i fo iai. I le lato tuatusi. O le salau wivas fu ma le wha. Cavendish Drive i Manukau. Tua le numera le nā o valu tasi. O valu se lau fitu tasi. Ia polo wala au fo i le telefonia le fionga i le ripule, muli anga teleshu singa o lua tasi, ono, valu tasi, ono o iwa, toi whaafonga lei, o lua tasi, valu tasi, ono o iwa. 10 minutu te aile tu lai tasi, i le tautua, Savea le Tanoa Ava fo i le dei astonai. Te mawali sa fatalo fatu i asunga, mai le loa i Wellingtone, Pena fo i Ace Fafiu, alolo so i Fumanuia, o Whainga Lamb, ia whapea fo i auto umalava o alo sina a ati. Ia male to tele o le pa ia maulunga le tātou tunu o lo mafuta le tātou YouTube channel. Please like it and love it and share it. Mo tātou tangata. O le tupatai Rachel, ma lolo so i Fumanuia from Sydney, Australia. To tele o tātou o mai mo mafuta mai i Melaponi. Ia whapena fo i Sydney, Brisbane. E ile tamaitai le tua whine ia Eleane Tine, tia. O lo whamanuia mai siona tina. Ia le tina matua ia tau au tu ave. Mariner, polo sa ole na. I Mariner, i nai papatoetoe. Ua valus fulma le 5 tausanga o sio la tina. Alo whaaftai o le mesili le na. O lo o anga le leile atua. O tau veve, le ala fatua whasa. Mai tau veve Mariner, valus fulma le 5 tausanga le matua. Mai ina i papatoetoe. Happy birthday to you. All the love and alofas from your children. Tine, titia, ia mare whanau. Mai ina i Australia. Patarofa tu te mamatua. Sililo Taueva. Mai Sydney, New South Wales. Patarofa tu malolo soi Fumanuia. I a te oele te mamatua. Talitali mai lau pusa vai i le vai aso nei. Ono nisi o tutuangia sa whenga iai. O alofa tu tato proklame. Sililo Taueva, Yamale Ainga in Sydney, New South Wales, Australia. Atalfatu Ravina, Matotia, also Fumanuia, Perfoi i Alosina o Angai Pua, Sau Leone, Le Pai, Talofalova from Sydney, Australia, Talofon Maloso Fumanuia. Keep it coming, boys and girls and friends and families and fans all around the world. Please press, you like it, you love it, and then share it. O pohenia, alonso I Fumanuia. Americana, a pohenia, le kiola. E pei lava fia fusus ko ingo ale. I thought wa iranga le lady mo ora sa sempingi. Na lo ba type. Palolo feao muri anga malolo so Fumanuia fe pule a Elizabeth Firo atalo fatu malolo so Fumanuia ya va pena fo I e money kele kolio talofa malolo so Fumanuia va aftaile mafuta mai o oile si de o fonga lele adar malolo so Fumanuia. O le mela le uto valongolongo ne iai. O le si option ta ua I tele o le alu le tuto o tasi. Pe a ave ese le tula fono lea. Fa mai e tauna tuli o e male pale mene alo toi whaila o whainga palo ta. Lei titi. O le mela na sa te tau o na manatua. O le aia te tau lena mai ei oe. E lau I tu malo. A e fo I la I lau I tu malo.
E toi momoli mai foi o le tu malo. La le me mai ma wile taimi. E toi alu ai le taimi ma tupe le malo. E toi foi se si foi nga palota. A o leo ngā o lo tūtō tasi. A whai e pāsia se vaenga o le tūla whono wha vai ia ma le Constitution po o ni teunga e te tau o na whaia. E iaila wai a te tau e te lango. E ma ave lau palota i le malo e sui e le tūla whono le nā. O tau sila i le mana ia. A o mea umanei na whai i le teimi o tūle epa. E tau fiofi e le whengasa roai. Wheta alolo ai. Le kolosi ina o le wholoa. Mai lesi a le lau saunua sao ian. A tau le upu lea. O tutusa lea ma le upu ia. I nā ave se atuia nei mai a malo losi. O lo ta ai o mato ua. Ma sele ai. Peni ma ta sele vo. Le sele ai le ua tulau. Tulau wha fonga pe a o na wha winga upu ia. Io, ono tau i loa la ia lea. Po o whea lava. Ma whea lava. O lea wa mato na tutu la i lato. Whai mai le tala ale tau whailingo matua ia ale. E lei loni tau sanga. E to i lalo ai le whainga malo, le nei o le fast. Tua i malo si lava. Malo losi ana tu la fono, malo losi mata ba mai tangata le atu tu mai ai. E le to i mawhai e polo kiki atu le epa o le fast food tau sanga o tua nai. Ona to e whaato i laloina le malo si o polo kiki lewa a mai nei le teimi le nei whainga wha vai fau ale malo fau. So, they need a real change. Right from the start. O whea uma vaenga te taun toi whaatulanga le iai ia le pāti whaapwhai, le chapipi sa le lei o na whaatino fo i la tau ngā luenga lo la tau vai teimi. Ai ina ua umi tele o na se ei le pawa. Nga la le nā. Lena o pese atuai lava. Ua whaia ma se tau ane ai. Ua pule whaasolo atoa i la tau. Malo la tau le toi fe se me tas. Ai fai mai le la unga tu u foi lea ana si i le ota mai oi siumu. Wa vele mero fa tu sa ia le ia si to in le te tai le si tu fa mai. O le manu le o le elefane e te lelo na tino ao ina mafatua i le vau matua. E fefe a toa manu e o lava i manu felelei pe o le pale whangalo felelei aisea e le ngata i le manongi le anga o le mafatua a o le leo tele le mafatua le elefane a mata na sosola mea o sosola tangata wa whaatusa manuna ia i mea ola na o fefe ma sosola ia tango e whaatustusa to e sau ma le launga tu wana si. Ewe lava o le chapipi. O a u whai unga e whai lava ya o malo ui tu malo. Au te le isau e whai o ni whainga wha upu whai po le hero pipi. Le ai. Mai au lo tu malo tsau tsa ili manuia. Mo lo ui tu malo. La na le ala ino pese atu. I le powerful tele o tātou e nonofo i nei. E longo tātou a inga i Samoa. Longo lo i tu malo. Whai i lau whai pule na e te te e. Tu, ngoa a whai atu e tu, e tele i atu e tsaili manuia mō oi. Na e atu e tsaili manuia mō lo i tu malo. Tu, whainga na e whai wha pāti, whai le mea lo whai atu i le malo. Whai le mea lo whai atu i le malo. E soson i a manuia o tangata. Soon you will realize it's not for you. It's for the people that you represented and for the people that have the authority that took you inside the House of Members of Parliament of Samoa. So listen very carefully. Ya te o tau nā lo whātau te, a wau te lorelei, tau te matua whiawhia tele, e whaalonga mai, e ui na matua au kou aki ngū ma koe a valusi mai whawha pau kou whika.
Ai ko ke fifia la vai whaalongolongo i aisea. La ngai mawai lau mea ngā. Ioe, e fesoson iai le tu ua lalo i lau tō wham lau whautanga. Ona e swinga mali ai le alanga i lena oe. O lau i tu malolo o tāpuai. E tele isa ili malo mo oe malo ainga. Na e sa ili malo. Mai le o ni ua foi, o ni meola, po ni ua na ngiu, na tō uo o i tono le mota. O ua o tangata. O tangata foi o lo i aile pule. O tau sile le toa tele o la auli ma le mele na fai. Le lo lea la auli. Le ono masina le la vatu e wha maloloi o ia le tongia. E lua kua i lava ma wha pēnā tu e lava ma tu e wha populasi ono masina ma le si ono ma. Se ia o lava ina uma le leile pā inga i le toi fo i mai le mauta. Di liu lo alu lo ilo nei tu. Mara o tau sila la le poro kiki lea. Poro kiki sili lea o na malosi ma le toa. E le mawhai e tu le epa ma le ala. O na toi fo i la i tu malo wha pe toi whai sta tu whai ngā paruta le titi. Ma vai le paramene ma hoko koe ku mai. Why? A le toa la uli le na whai. La tua whaila na whai ngā parota whai mailo nei tu malo. O mai e tātou whau le whata. E se ei ma fio ai la uli a tātou o e momori i te whau. Au mai, whata mai. Au mai, au whata. Whata mai ua tangata. Ai ala le mea leo tau sila iai. Le mea maurunga. Sa iai. A o lea. E o lava vai manu wheta lofi. O le vao, ma le vao whiwhiri. Le o iai le maua lalu te leo le mea le o iai. Ia, le na. E le lau te vava ia tunei fo iai. I le popoto le malo ma le lato tō whapoto. Ele vave au mai te tonu se iei se taimi. Ai se i whai mua ngā ruenga le whono ma le malo pasi le tupe. Awa ana se ei fo i tonu i. Ele ai masesi o le tua le JPP mpo le tua fo i o ngaia. E tu lai mai. Nā o tu le e palava. Nā o tu le e palava e tu lai mai. Ia mulea le pule. E whaati ngā whafonga, whapa ia mata, i le mau te whono ma le tāpua inga Samoa, lāle me laua whai ele mālo. Ele tō whapoto. Auani au maia i te tonu, i pasi le tupe, ma le talo le tupe, i au na toi mawhau whaula i pē toi au maia a wheiton. Alafu o, toi avele. Ia le mata upu le whaamsinonga, man tua le lei, o te whaamanino ma whaamalmalama. O le mea le tutuli ei nei i tua e le palemene, o le whai unga whai e le palemene, ina ua wha maunia mai, ia o la soli ngā tu la whono, le contempt of court, wha asanga le wha msinonga. O le aila se wha asalanga e whaia, ai lo le lei e le malo o e le wha msinonga, e ai au lape e lawe la vea, tu upea la e le palemene la tu te whaia le ilo i longa lea. Ma whaia lana whaiu. La whawhela na o e toi mo moli i le palemene i o le whaamsinonga. Ai o le whaamsinonga na whaia le iunga o lo peisa i lunga le whaiunga le palemene na ua whai. I bet you. Nanga o telefia tala no atu ai fo i lea nanga o lao o iai le mata upu lumo le whaamsinonga. Ai o le mea ton ma le na o le la tu lai mai nei. Ele mawhai nei ele whaamsinonga o na lātou ta lea le unga le palemene ua whai. Because it's within the jurisdiction of Parliament. E whaau o ele sala i la wari i. Ia, le nā, talo whai. Talo whai. Le tawala lea le av esol tu la fono le tō tā mai ai ele ngō matua i a vena. O le tofi o le tu malo o whaleata le whā. Not only it's biased, but it's also discrimination. Discriminatory law. E loa i le whae longa tangata. Ma ua ave se aile a ia te tau o le tangata. E whae ila na whiriwhiringa. Pea whae o le asana nofo tua i nā. I le nā pāti.
ai wa langona ai wa sau lava le oti la tovia wa fia manava wa fia maua se mapusanga wa le lava va e meo polokiki foi lea ele ma tauna ia se swing alo sunga for my exodus of the HRP party members grow none at all ia le ai tatia pina Maria ngaruvao malo se fomvia ko ila to ole li ako li se kulari or ka ko por kala me ale o lunga ia komeni to titi la tala le tolu se lau ile si tu ia male fia se lau ile si vaenga le YouTube channel sala tielu parti malo ia lena o alo sina ati Thomas Yohane alo lava sunga malo sunga ono valulima sala tielu oile si vaenga lea o Maria ngalvau ia lena faftai u mana lau fa lu atu le ngo Maria ngalvau ia oile si vaenga lea o le via lau pola ta alo fa malo si fomen via faftai le ma futa mai ona tatu se e mai lea ile vaenga lea o lela ua manino la vai saunoaga sui nei e toʻalua o le HRPP lo latou langolangoina o le faiga malo o le fast io e le fioga le tamaitaʻi o fia me tuʻuu ua na siʻi le ota faapena foʻi mai si umu faapena foʻi ma le tofā i le igoa matua ia ale vena o le i tumalofa le ata le fā alo fai ia lelei tele le mainga mana i tatu tala noa foi me fasoa i le nei aso o le si vanga sa o mai tawina la sonafi wa toi au mai ai le mamalu le fono wa le toi la ngona ai ia ni upu fa sau sidi sa masani ona la lafo i tonu o le mount e pe upu nei e masani ona la lafo i tu le epa e lau le ngaoi, lau le pepelo, lau le valea, tau te le iloa fai se mea, tau te le iloa fai se malo. E se le mana i o le fono i lau whalongolongo atu le nei vai aso. Wa se asa e toi whalongo i upu ia, o toi au mai. Wa tele ia ona, ma ave foi lo fa malo le fionga le fonf te lai. E lona sao tāua le tau whaafoina, ma tu uawa noa. E suyu sufono malava, e o lava e suyu sufono o le HRPP, ma le tua ngai le malo, i le lai tua le mauta. Tele le taimi, sa tu uye le fong te lai. Ai toi no fola ma tō mana tu, isi fong te lai, isi paya inga wa tuana i atu. Mawa no sa tu u le to wha lea sa tu le mai. Po le to tolu a le isavali ese mai ia le fionga le tumaitai palemia. Ona e lo le i nao le ese senga. E lo le i nao le ese senga. Tātou wō, tāre pese lea. Whaamaduia tuai i a te oi le nei fo i awa uli timu. Whai asi timu o le uli. Ia ma pa u fo i a uanga. Ia, o le fautuanga le na. Ina ia fai malia lo sa i lungo le ala tele ma se ele wala ma lo si fo i ma savili ia fa pena ona pui ai lo sa ngale mo ia ma le sa ngale mo fo le stangat vai aso fa no la vale nei ma tu o la so lua le na la vea ise ta vale o le van feto ai ma se loli tele la vale loi picton ma le li waitanga te to fitu o se ainga e tas alo ta oto isi le fare mai le loa po le ale tulanga e o iai ia pe o nai fautuanga matu o lalo na iaso fa penei fa le tonu aima ia le tala le tau ia amala ma fo i lo saunga le mu
24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ua faisau tui pui pui o le COVID-19 iwa. O le a whaia tui pui pui au kilani sifo i le asto na inei, lua limo iuni, mai le iwa i le tae au, i le tolu i le awauli. No foanga, loto a ale e ka le sia maamona, tasi ono lua, Universal Drive, Henderson, e le mamau ma le pack and save. E whaia fua umatui o le COVID, booster, matui o le fulu. Maua le limas fulta la food voucher, a le tangata e whaia lo na tui. Limas fulta la voucher, mo le ta vale tasi. Fa opopo iai ma care packs, ma tickets mo le ta alunga le mate maatonga i le afiafi o le asto nai nei. Au mailo a inga manai whanau. Ina ia puipuia ma le avea ina mai nei wha ama ionga onga. Langolanga wina le nei wha moe moe e le Pacifica Family Health Group, NRCC, ma le West Fono. E tō anga lava show nei whai le wha ata o na susu. O ia o se tangata na wha sawina mai le kānia sa le susu. Ma ua ia langona le whaanga e tia, o lo o ia mafuta pēa malona ainga. Ma ia wa aia le tup-tupua e o whanau ala na whanau. O ei le vau le whaalima ma le ono i ka tausanga o lo soifua. Mai le i whaia se wha ata o susu i le lua tausanga taluai. Ua o i lo taimi, wala au le o walu se lau, lua fitu o lua se lau. E wha atulanga ai lau wha ata o susu i le aso, e au noa ma se tutongi. E ta tala mātou i aso lwai aso ma le aso nai, e whai ai siaki i le manukau Super Clinic ma mangele. O le nalua sifulu minute e whai ai le wha ata o susu. E ma whai o na wha asao ai lau soifua. Celebrate Matariki at Manukau Square with Marcus Winter's Origin of Fire Kōrero, instrumentalist Mama Mihirangi and Marae Kura, electronic funk sensation Lawton Kora, and much more on the 24th and 25th of June. Head to panuku.co.nz/Matariki for the dates. E le fiu, wa umanga whai kuia lo whangau. E le ai, ea. Se wa aile whenga kuia whalwhang Samoa le whasanga mai ave umai kame ke whai ola ko kui. Ai maua i sau kupe. I oe, le whainga tui le whalo whani Samoa i la satona i nei luas fulima iuni mai le iwa i le tae au i le whae la fiafi. Whai i le taulanga wha tau mange le wha whasanga i ma le whiri marketi. Maua pepa talo loa. Pepa mo penisinu ta avale, mai iai whai longa wha pitoa e taufa tu whaina i le aso. Tō inga le nei mo whanau e lima ngai le se fulu tasi tausanga. Wha pēa tui ma pustas mo le se fulu ano tausanga nga i lunga. E ma whai foi ona whai e malo tui pui pui o le fulu e hu noa ma tutongi. O nisi wha amtalanga wala au maili telefoni o valu se lau lima lua valu lua. Sunga, e ma whai langa whai e malikui o se o ko o lua. Se yoe, nei whai e whai malikui solo muri o loko o lua. Ko whale e fiu? Whai mai ali o leo ko ka kalaka ko kua oi. Longa winga o leo o kele fo ila vangua yonga mawa i le fulu. Ma yonga ma mai e fo. Ai o kele ma ila va uia. Kalo sia. Awane tu ua i ai se avanoa i le nei tau malulu. Asiasi i lau fō mai po se whale talavai. Pe wala au le Healthline i le ovalu se lau. Ono tasi ono. Manatua, e le ai se tutongi le tui pui pui o le fulu. Pe a whai ua ono lima pe sili atu au tausanga. Ma oli pe Pasifika. Ma ua lima au tausanga pe sili atu. Pe o oe fōi o se tina maitanga. Lima i Fatolu Amo. Radio Samoa. Oi fa fonga pele tu mo o se fonga Samoa, Radio Samoa. Lima i Fatolu Amo yo klan fa malu wat. O le mo start of so to inga fo e ma se tasi fo o fa ta vale masani no to a fa fonga yo fa lavi lo fo i le lato fo i o nanga me tu tu ia sto na uma maso le vai aso. Le card for you. Le sunga ia Ricky the man ia fa pe fo i au whainga wenga lo so ia mani male to fine ia tala ia male to mai tai animal au whainga wenga ia lo mo pela vano le la tu telefoni ia se tongi over selau lo fitu fa ivo no valu over selau lo fitu fa ivo no valu ia male la tu atu si lua selau iva valu se ia o le tolu selau Great South Road in Manarua mantua lua la o le company le na watu fa atasia nei ia maua tele i lava foi ia ta vale felan wai e mafai ona e fili mai ai se Rosa Silmanu o Maria Simonti talo falava Agustino Ngasolonga o Elena Patu talo falava malo se fumuia Samoan Thor Junior o tolu manave ia fa pe fo i selenium sei ma lo fa taile ma futa mai pe no fa yatua tango e press the like button, share, love it,
Ia ma whapena lava na tango e tufa. A talo whatu i o tātou ai ngai Samoa, malole on sai lava pale fo il tulangolo iai le whamai, ia nā lava o tau whalongo iai. Ia, e muri tai fo i le nā whainga malo, i mea lo whaatino i New Zealand, Australia. Ua tātou wa o ina i tātou to live and coexist with the virus, Omicron or COVID, pule lava. E tau o na tātou, o leo o mana lapta i tātou. E lei sisi me siri atu i lunga ua o ina i tātou, e mawhai o na tātou pupunia, a o lea lava e sasa lava pe o le solfanua fōlele ua pe, ma ua pā. Tu lau na whaafonga le atu no. Le mata upu lava le nei o le COVID, ua ola whaatasi matangata i Samoa, tua ina o le malo, tua inga, ia le official soifua malolo ina, tua ina o le palemia malana a committee whaafoa le New York. Ea pāsi o tau mariria ia. Wa umona o ina i tātou. I le social distancing. Whai o tātou tui. Tutu vala. Ta tafi o tau a au. A ai le lei. O e wa ai le fō mai. E reo whapela o whatu le malo. O ia tātou ola whaatasi lea na whapena lea. Pula le tangata la tau ia. Au ona I whase se ina o tau mafu whaunga wha valvlea. I tala nisi tangata lau avantu. Whaalongo le lei. Whaalongo le lei I li poti matulanga lo o mai ele malo. O wa o lo lau alunga pea. Le to a tele o tau. A mese la wala I le urungali I le nā I mai Sydney, Australia. La prokalamel nā. Whaalongo fo isi taimi o Talanoa I tangata mo. Lo o lato whaaleanga pea. Ai whai mai le talo le tau whaamalo. Tau whaamalo la mani la pisi tau te lea mana mai. I mea le malo o lo au mai e luma. Ia, nā ono whala I le mo mawhawhau I le tūringa le sifu I urungari I nganga. Pisa a. Pisa a e oso kwa le mkore. O le finge le kamalo. Ia pole lo le kamalo. Papa al kamalo sulu si finge alu la ko ole alu o le falo fifi alu la ko me o fai ala si mama e kamia kula lungo le matafanga I le finge alu watu I na tau lo I le mele one fo le matu tu te le a fo le mane le I ilan la tu lo fa fine tusi e lo ina tu lo fa fine osi ina lo mea ai fa fasa Fa vale te li alu se a alu mai si upulea ma I maulo taimi via poto te fa via poto upulea ubala to selfin alu waku ala o kamalea la ku le polare mele I to alu la to le fin la ku ro kuinga kilo ne fa mai mai han Kali mai, tawulai. Ia ua uma whola wika anga ele kusi whako ese mai nge ia kia. Ia upu ia nga kusi lunga I mkawhanga. E ke wawa ai e anuale asori. E anuale asori nge o ka kuri. Ua wawa ila I mwasa o upu al whina mai. Lo ai whawhasa kiri I alu sea onga. Ma lau whavalvale au. Ma lau whai taunga o le mele. Whapena o mar mele leu te whatua nei. Au o tātou te whaamsino ina le malo I ana mea o lo whai mana fuafuanga alu mamau mo le manuia o Samoa. O tau sila atu wa tala lau tasi le I tu o lo tau langulangu ina a lo whai pere vale ma le mafia fia I nā te tele. Ia le na lau alu atu loa tu sila fina mea na I nā ala tu loa. Lau mea I whawhasa whawhia poko ke le I alu sea onga ke le I loa ai valea. Ia la tulo til leve mai ia wai lak sau ro kau anga le tusi fato ese mai nei ai le man malama I upu o matua upu le anga upu e na tusi tu le fine le lai noi sipi mai mau pa ono to mal malama le loto o le to fa le malo malana fa utanga I mea o lo o fua mamau La kako se kase pese e va vai e foi o kusi al finger en kusi ngol maka fanga la kamana ai fa fasa
Manu ilalo o maunga ilunga Mongala mati monga Onu umamao wa o tau wasa O fair air o sali O oi o lo ula lo umasina Tafia luese malene ongisa Wau tangi atu ile tua le tama O fair air o rosali Tafia pai atu tafia the ai la upele po fea o iai So si uleo sau pu malu se vai molo ufatu Maunga ilunga manu le ainga Polilo atuai o polinga O ma faufaunga I aso uma O fair air o rosali Tafia paya tu tafia the ai la pele o fair o iai So si uleo sao pu malu se vai molo ufatu Vanu ilalo o maunga ilunga Mongala mati monga Onu umamao wa o tawasa O fair air o rosali Yalena, Richard Parker of the Oyai Oe Rosalia. Kulia ko foi oe kia koe wharika ko saka era ko foi e sere me ke talali talala iai atalo fatu le mafuta mai o le telenga fuata ia po le sunga foi a tungsia Pio Wilson o le lipule o le tātou whaleta vale le omega car so le amatanga o me uma mai ali le to whafuata e whawhiloa i le tātunu le nei aso malana mai moanga foi malisila mai moa i lungo le tātou api o fōringa Ia, ale nganga la wale whaalo alo e whatalo whamu motu e lau sunga po lau fionga pe sta. Ia, whaptai tere lava, whaptai le tau tai poto. Ia e whafo ino le tātou sa, e ala le po kalami le radio Samoa, ia wapu tapu ana Samoa. Patalo whatafo iso atunu pele ina lava o Samoa, amata mai lava i maunga titele se pa ia maunga iti. Ia, e te ina ne foi ele, ma whai lava na whaangalo inga le tu papa ia. Tali nei. Yoi, sunga i whawhia ngai ngam palitua, po whea lava ki tāpua inga, whatalo whatu tongi sia, male omega cars, ia te o tō malama Samoa, whamalo whalau manuia Samoa, whamalo fōi le tau atai, whamalo fōi le nsai au tātua i fōi le vai tau e le whaingo fia, ai tina ni fōi le tau malulu, ia whamalo tua ki nua Savea. Malo, o le tūlanga i ai i nā i le, o leo lo o whaisi vesi me o le talo le tau. Ia, file mua laso le lisa bea. O whai na pisi e whaatong siom toa i pisi a matau. Al teminei ia na le tolua na ainga le whaatunga la tu tal sanga. Ia te rol to tero lai. Ia ile tulanga fo e le fo e ni. La eva le la fo malu long weekend. Mati na ban haki o. Ia tulanga la to ia to tuala me kansela to ia tu mau lava to to no tato tu ile aso a sabea.
Ali la malo fa tai le longo ina fo le tatu tunu tu salava polal tu lango lo ia le talo le tau ia le me taua o le nae saini kon kalate ma ave tua ia ma fa pena fo no fa fi nai le pa ia malungo le tatu tunu ia sa le labar sa no ana Savea ia o le afanta vale la to ia fata ba o le taimi ata lia la talo sanga saini kon kalate Wawa malawi fi e ave malta vale le asora le ma fa tu mu fa malo sa yo e o tu langa la to ye se foi la ongol nei falta vale fata wa ya te nane foi yo le tolu to sanga la vale tu li mata yo tato atnu o le tato to sanga le bon the fitness registration mal service no ta vale ye fai fu uma la le make cas ya te nane foi yo le fo ye lo swatau ke matnga lu fa tasi ye male sunga fo ia toa Harry McCaffrey yo le ma to lua to wa telo temi fo ile a fa pe mai la tunu a telo i tonu forta vale o to telo fa tino ni pe au mga luenga le company ia na to e solo muli la to tu wa le si fo le so tani le ngana Samoa ya le la bo mga lu fa ta se mai fo i sunga ya toa ia awala ba to no ta to no ga Savea ia malo fa tai lo te lenga tung sia ia o mai o tanu mera mo ta telefoni ia e mo la mo fa tai la fionga pesta fa tai tele la mo lo mato no le nei tula le uli ia la lo ta to pa le langele e mai ta watu lo ma lunga la le masina i lo so i full poderoso ma solo ta pa le lang ia ai me se la le to no ta to ia sto na i te tasi ia sumai matal mai au pe apa pe wa to fa to te mama tina le ainga fa pele no foalo fa to se ta vale ile lu se lau Kevin Drive man ka lu se lau Kevin Drive man tele ta vale pa lau filinga pa sumai matal mai au mala au me poni ale tuolo mota ole oiva lua fitu lima balu tasilua oiva lua fitu lima balu tasilua ia porque ton te be ai ol watasi papi tuono lima fatasi ol watasi papi tuono lima fatasi famo dia tele le tua yo faiba le nei aso Savea tai so pampa to foi te le uso fa te tele la real sapati ia me se fo nga luenga tau fa mai ol nei aso tato felo ai pea ia fa mo dia fo ile tua fa so fo ia mo te nei ia se fu mai man mia tai ia le talanoanga fo i male telenga fuata lua salau Cavendish Drive te maua ele o mega cars ia fa pena fo i ona evra au la tu telefoni le lua fitu li matasi lua valu ia pa le vala au telefoni le o lua tasi lima faono fa fitu tasi ia le atali toi i le fionga ile ali i pule o le tato fa le tavale Ole taimi lewa tula mai o to sfuma fa minute o Natale le tu la lua. Fa mdui antu lau telenga Sia, Tongsia, Pio Wilson mal au finga wenga. Fa pena fo i le teleo o tama ma tupu fo i o le atunu o lato ngadu lue le so fa mdui atu na le jimana. Ya male au ranga fo ia fa pe fo i fa talo fatu le sunga ya Tom McCarthy io e fa to e fa longo tu le ile fo ile swa fo le uso pele ya Tom McCarthy ya male au ranga fo i na le ile tatu o mega cars ya le la ra tatu wo yes i fa fi fo le tunu ke le fo ngi mau kala ngi mau meu vevesia ya fa fo le tele mele anu i o mea sa tutupu ele na fo i vai aso ia moise lava fo i le fono usu o le tātou pāle mene i Samoa wa fe mai istanga te mai wa le lava va o le pepelo i o nei tale fe mai wa le lava va o lo Samoa pe o le ale tulanga o iei le malo ma le a ma le kapeneta ma lana whainga malo le tumai tai parimia e fia pupula umatangata Yo, e fia va ai mo fia fa longo i tau lumanga lava. Yo. O le fa foina le fonga ftalai. Yo. O sui malu ma le fionga te mai tai paramia. Langa fo yo le mea nai e te tauna fai. E o e mate tu. Mea le leo lo tu lai mai tono le mauta ma saunuanga ma tulenga ma malilenga. A orisi. Na o mea leanga ma mea pakalu.
Tau te oe, ini mai. Tau te oe, ini mai. O tau sila iai. Ti ngāo no tau sila fia le mea te tau na whai. A o lo tau wha mau poe. Is tangata o leo tau iaiso na malosi anga. Lea sa te taia le tū a le i tuangai. O lo tau wha o popoina fo i leo malala ola. Ma whainga tā ili nei to ina. A pao tō walo whaia. Tō se hawa no. Aua tō e whaatala no ina le tō ina. Mau tō tā ngofi whaanga ngana mai le tō ina. I opu leanga. Ma atili aina, ma atai tō ina. E le whonga talai, ma le pāle mene, ma le kāpeneta. Ma whape nā o na whaula la i ei lava. Whainga tā, ma mawhatianga i lunga o le ulu o le tō ina. Ia, fo se tapu. Ma nofo ma mafofau, whapea o tō le leili tau mea le nai whai. Au tō umai, le au tau ai maa, le au palau vale, le au loto leanga, le au wha leanga. Te ngata ma le lato whaia o tala leanga whaasanga i le whionga te mai tai pāle miam lana whainga malo. Ia, le nā, o le tō ua lalo le nā, lo a watu pēa lava, pēa lava, pēa. Ia, fua i luma, fua i tua, fua se tapu. Ioi, mafau fau. A whapea o le nā e tau te tala noa. E ta waile atua. Ia, na whai leo winga wha atua. Ai le whapea o le whai. Ina tau li liwa ne lola ia lea. Tua sa ve unga moa lava e le aimasona so tanga i le fina ngalo le atua. Ma le mea te tau o na whai. O winga nao tangata whai mawhau whaunga, o lo lato mā tai tuina, ma wha masino ina, pe whape ipo lea lea me tupu mai. A whapa ia mata ia, ma wha ati ngā te ringa. A tana no mai ia tangata wak. Ai, sale. O mai si sipa mai no mai le. Ua leva ona o su e ina o
siva mai, siva fale le so mai, alui ai wale so fai, siva ilalo ilunga au kapawa ngai vai, le musica wa oki mai ngai yo ilo kino ia malusi ai, siva mai, siva mai, Sosula, ine imawa mai tawa. Eva ile masina le malu mai ole bonsa. Fa umai le pomana ya, fa te ai lo le va. So mama ngoli musiki yo fika. We find on tanga, tao se bai yo mata. Siva fia mai en po mai wata fa. le na fa fianga sui filo yo le uli tini o le aso to nai e le tautu al siu fonga sa mo radio sa mo su lima i tolu a mo yo kilani te auto va mai atu sto telefone o le fa fonga o fa ilonga ina i o lato wa soi fu le so tina ya tau veve tia valu se fulu ma le lima tau sanga o lona soi fu le so ia fa perform telenga ale muenga vai male malo yopu leo pepe ya fa aftai le tu wa ri mai nei tau sanga tele limas fulu valu tau sanga le lofa mo le puleto o lo tatu mo te sili i le langi i lo soifua au auna le soifua tautua ma le soifua ngalue ya anga le leile atua fa poponis tau sanga stele aftai le au nanga sa tatu ngalue fa tasi ai e le ngata i le soso ni atu o tatu ni matai tausi nuu tausi tu malo tausi upu, ma tausi mea sina o tātou ainga, nuu mawhio anga mai tu malo. Ia, ele whainga malo. Ia, te mi whao pūlou lota, o tātou pūlou fo lea wha matai, ele o ni pūlou fo lea wha salarau ma tūlanga wha pena. Pūlou wha matai tausi ainga, ai tau malele. Ia, e mai se fo i lau talenga vai malo. Ia, o le tātou ngā ruenga, whai pea. Ia, e wha mamalu ai, ia le malo a me se foi lana fionga le consula mo lana committee fo isanga tatu nga lue mo le fono fo tua le famna tuina o le ono sfulto sanga o le upeli te mane o le tatu malo tuto tasio Samoa mo ria oli le uso na ia fa popo pera nisi to sanga stele mo le to famo le fa tu tanga wale la unga mo le foi tau si ai upu o le ainga a per fo le no le tu malo mo le no ya momongo le leina mai le fono tua a Samoa mo tai Samoa ma lana fono tua i au kilani nei fa pena foi ia le fionga le te fono ole fa tua i le tua ia Samoa o tas i le tua Samoa o tas i le fionga le sa polo te vao a pen mau mea feo le lua ia masui fo i le committee ia male ia a foi ngalonga nei ale siu fongo Samoa ia mo Savea malo fa tai o le atatu o ia e ia i telefou ia o wawetu nesi kako o i telefou ia le ngana peritani e po le ase me o mau mai ei na
this update. New Zealand's recorded 8,638 new community cases of COVID-19 in the last 2 days. No update was released yesterday due to the Matariki public holiday. The 7-day rolling average of cases has dropped by more than 400 infections since last Saturday. Overall, there are a little over 33,000 active cases in the country. The Health Ministry is reporting 23 further virus deaths this month and 1 from May. There are 316 patients in hospital, including 4 in intensive care units. Frustration is mounting at a US Supreme Court ruling to overturn abortion laws. It's voted to overturn the Roe v. Wade decision, which has protected the right to an abortion since 1973. 13 states have trigger laws, meaning they'll ban all abortions in the next month. A dozen other states have indicated they'll go the same way. Democrat Senator for Massachusetts, Elizabeth Warren, says she's spitting mad. She says 6 extremist justices on the Supreme Court have decided their moral and religious views should be imposed on the rest of America. Hackers have stolen $100 million worth of cryptocurrency from a firm in California. That's just over 150 million New Zealand dollars. The FBI have launched an investigation. The search for a swimmer missing at Maruia Falls in the Tasman district is continuing. Police were called out shortly after midday yesterday after 2 people went into the water, but only 1 resurfaced. Rescue staff and a helicopter failed to find the swimmer, and the Police National Dive Squad will go in today. Veterans Minister Meka Whaitiri has paid tribute to New Zealanders who fought in the Korean War. Today marks 72 years since North Korea invaded South Korea. Of the 4,700 New Zealanders that served in the 3-year fight, 45 lost their lives. That's news. New Zealand's rugby league sides are looking to lay the foundations for World Cup success in England in the double-header against Tonga this afternoon. It's the only scheduled fixture for both the Kiwis and Kiwi Ferns before the Pinnacle event starting in October. Ferns hooker and captain Crystal Rota says it's a great chance to begin solidifying combinations. It's really good that we get this opportunity to have this hit out with the girls and, start the foundation of where we're heading, heading in the direction of World Cup at the end of the year. So this is a good, start for us. The football Ferns take another step forward in their 2023 World Cup preparations when they battle Norway overnight in Oslo. Ferns coach Jitka Klimkova has been encouraged by the developments in the camp. Talo fa Samoa, wa ule ne yoka spitialo, a wale suia ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, vevela a. Nena, vevela a. Yo mare fo o tatu whalongolongo I tala I vai whanua le ngana peritani o tō whafonga tu iai. Valu wafe, new cases o le COVID, Omicron, I le lua aso. Fasful valu aso o tona ia tula no wingala. Ia o le alu I lunga le whainu mera masau lalo. A le fo o tatu te ola whatasi. Ia male fo iupule na. We live and coexist with the virus. La vade la tātou stama ia tunu o leo tātou whatik tai mai fo I mea lo whaia ma awala lo whaia le nei ia tunu o tātou te ola whatas whapena fo I Australia. They live and coexist with the COVID Omicron. A wawa uma o na oa o ina I tātou. O le sao ngā le mu o tātou ainga o lo o iau lima o lo o iau ao ia mo I tātou uma. Ia le na. O le alewinga o le nātala. Wa umana whai atu le fō mai le me tau na whai. Whai le tui. Nioe. Muna whai atu le fō mai. Aue ke fia fusi mai fia lakalaka ingale ke fia kisi a social distance. Tu mamao. Muna whai atu le fō mai. A umaloa na e alu le ile whale ese tu lou. Ia po le whale le taua. Ngai la kulola ia makwa e whau mama e ai. Le ai. Alu tatafi o au. So there we go. We have been warned. We have been taught and educated, of how to refrain from these things. Umana o uina tato la fafela no tu fe me tu la fai. Fafela tu fe me tu la fai. Ai anga ka fia ngi foi male o ngaruenga fa mai o le nga o le ngaruenga o le ngi kupe. But what? Fa tanga. Fa matanga. Fa ma se fa ma tanga fa
ava noa o le faitutoa masa ina ia tātou wō e ngā lurue. Nioe, alu e ngā lue wa umana whailau mask, umana whailau test, nioe, social distance, awa, e mō mai lau tupe, mea amna e tō te le ma whau iai. Mai au tō marama lama le iai. A le whaamatangtanga ina mena, o le a mafu ai whape i mata oto ai lava male ta mau a inga ole atunu, te tau na whanga ioi. Ioi, e le whapela o le a tātou whewhewhe ai lava ma leo asu, i whafo o tātou whale ngārurue. Ioi, ai whaapepepepe ai alo i na i lopala ai i le whamai. O le Omicron, po o le COVID, po le alava. Po le ngārurue ai. Nā le whaarangolango la e meo stimulus package fo le ia pon benefiti le maloma tulanga fa pena le asau. Le ai. Alu e whai ngā ruenga o e loa o umana pui oe. Ma le sila na mea. Kilo mai, kilo aku, e kulo e lungar ka malo ia porung kol finge, ia alu na kol finge. E la kol finge ia hawhil maka whankuskusi mai nga mea nga. The mindset in terms of mental health and stability. Wale ngai fai, wale oro fai ngā ngā ngofol fale. Ia ngale ingu wale ngale ia paro mala o misa ia fai la fusuanga il fale ai maka lau fali ka maki. Mental health stability. That is one of the reasons why na manatu e fo ile mtanga malo le mtanga rong so fo malo loina. Ma fala lave tupu fa se ina ia tau fia le mea lea. Family violence. No funo fa. E leo e peo le talafo le mal whangongo fo le le ngari. No funo fa le ngari whanga rula kama. Ai ola le te mila leo le mele le vesene. I le ngofo a le ka ofi le mele kovik. Ngofo a ia puka le maka le fingi. Ngofo a fo le ulo ka malo le falai waka le fa fingi. Wele ko ise me fo ngofo a whanga le la kama. Ia wanti la ia. E whai ako a e kou fia popoko ama whai kou kala le anga ngai le malo. E ka kou hoi kasi ka kou pese. Tātou kali e. Owe ka kou whai mea kali e. Ke a ile maalili fo ile le mea le ile maruru ke leo ngiusila la tau ia. Ia le. Ai, a tātou tele o atula i le pese le nā. Ia o tau sisila me le mea rau ke aka inga ima mo le malos. Ia, lau soi fua malolo ina. Uma tua ngā ngase. Umaisi mewa. Le vai o le ola. Inu sau vai o le ola. Olu o tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. Olu o tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. Ile ngato le vai o le ola. So swani le toto mawa lungo. Ngase le fatu. Whapena foi. Male tulanga. O le whale tuntonu lo mafufau. O lo sela, le anga le whatu ngao, o le whatu ngao male ate whapea foi i le kamo ngungu. Lele. Wawai mai, le ara awhai whara ka whangua. Mo le tāua tele. O le pui o lo uso i fua maloloina. Au ngā tele lava mo i lātou a matana tau whale tonu o lātou mafufau. Ma ua na o le palau. Au ngā ke le lau palau, vale ma lau whai upusa. Nōrun. E te inu ai, e vai le mana nei e o putue momosi le nei mo fōringa. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. A whai te lata e lisi tātou whale o lua tele le nai i Otara, a whiane loa iai. Sfulma le tolu Lappington Road, off mai Otara Road, o le maota le nā, o le fionga i le saole i a tuala. Ia pole li fo i a inga, tuala ta wā, tino topa u, ma le faltue a peka ma le ainga li i, a whiane nā. Sfultolu, Lappington, wavi fo i manuele i aluia, ele i uma le vai o le so. Nesi tātou whale loa, United Pitanu, o mani rewa, tua whine a Malia nive, ia whapea fo le uso ia iosia, ma le tamaitai o Marita, a whaiane, i le luas fulma le lua, Templeton Place, luas fulma le lua, Templeton Place, i Glendon, mani rewa. Ja, ai le ngate le tātou whale loe la lo. Leo whalongu tū leisi tātou vai. Salo la so fua. Lele atu tātou vai. I kale stete.
Ya, ona o fai fosi o tātou pisi ai, whatalo whātum whaamili atu foi, whaamili atu, tele le tau mawhai nā i le tātou whale loa le tautua Samoa, sunga ia sua, whaioso, ia mani tō whine a whina. Whatalo whātu i le te mamatua, le whionga le swafa, le malu whaiva, ia, pola o whionga fo i le mamea, ia ma le whaletua, ia me sepa ma le no whaalo ma le aingali, wha mi mwelo ma ria o lua, o no le turanga lo eile tau manu lufo i le rei teimi, ia wha pia fo i le tātou whale o loa le nā. O whelesi e tātou se atu i au kilani sifu, le tātou whale o loa, tele lava le nā uiai, tua whine a whanimo, ia ma leu sofo i a whasau, o le tasi pā tolu whalua Great North Road i Henderson. Le mo faina misi wa sisila mai e te ratu i whawhina. Whasese au tulunga i Glendine, anga i tulu i lalo. E ta si alfale of te le alo na tio atal nai ai. Wawa ai mai le au le le. O le la ei. O wha ofuia ue le te maitai o wha ni mo manai o na alo te maitai. Alisa's Fashion. Anga i na. Te le ofu mana nei. Ya, wafo ia le. Ia le tūlanga o le o sa o e li ka ko melanga o mi tu nei ia le lei toi vai tasi club ia Alisa's Fashion tasi pa tolu fa lua Great North Road i Henderson watu fa ba lo mal fa tai ia so stemi lava la au telefoni pe text mai o lua tasi lua i fa fitu i va lua fitu watu le fa ma lo mal fa tai i le pa ia ma lungo le tatu tu nu atua le ainga o le vai o le ola, le tau mafa, mamau ai lo tau manosi, i mea whale natura, na tāpina ina, ele au ainga o Savea maunga te mai, le tele o tau sango mawai. Lele o toi fo i uma i ele tau tele o tangata. O toi fo i uma i vai whale natura, o lo te pena mai i lau o la au, o su o la au, o a o la au, ia, ma wha pena fo i lau me o fu o la au. Atalo fatua ia tautou tinam te mamatutua mo fo le ava no tatou te filo i le tele o taimi ia au o se fifia sili na ia tau na mo o ava no ana vai ia so vai aso ia mo wanga ia tu fo i faile o nanga makili va tu le vai lo mauta malo lawa ia ma tātou lululi mai, ma tātou whilo iai, ma whatalofa. Ia, ma au whawtai toi fo i lau tau tāpo inga. Ele ngā te le tāpo inga, i ngā luenga whapene o lo whatino, o si fo i ngā luenga le malolo au mura tuai. Ia, mo se fo i o le whatino ina o le tau tua whaaleanga nu, u whaaleanga ana mua. O vai whaale nā tura lau tau sisila i Samoa. Se fulu eka ua whaava noa le malo yu te lima. Ua toto mai la au uma e whai ei vai e Samoa. Vai uma. Ia, stasi neo a inga ua lewa tele rana tautua ele ngata i fō Samoa. O le tau la sea. Ia, ma le whai o vai whaale natura le nei. I le tele o tausanga o ma vai. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Ia wa sisila mai. I le kama, e fe soso di tele i mea uma o loo tula i mai ei whaale tonu i tonu. Le vai avoka le nale. Ma ngai fo i kilingi le ei upu ma ngifo. Au ngāli toto mawalunga. Ia, wapena fo i. Ia, mangas ngasi o le fatu. O le kamara la walale o le fili vole o le kamo le ngungu. Arthritis and gout. So swani ia te oewa pe vole ngasi o le suka. Ia mal diabetes. Olu o tas, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Talo fatu i le whionga ia tangaloa, so anua tangaloa. Alolo sa i fua manuia. Asi fua i sa bata i tū ma ave i ai le wha mua le malo i le telo tausanga o veo se wha msino sinia. O le matanga luenga o whanua masuafa i Samoa. Tasi le matanga luenga o le kako kilkino e. O le matua i te leo le ngā Samoa le mea te tauna toi au talu a toa ai. Ia la e whai whai ole whaatau te e marea i tui o nisi o o whaululu e le matanga luenga i le malo ma le minsta. Ia wapea fo i le kāpeneta ma le tūlangolo i le tūla whono. O le
Mela le na o ia nei. Ala tātou e tāle pese lea. Whaamaruia tuai i le paia maulunga o le tātou. Tanu, Nati Voa. Whamai, malo lava. Malo sui whamaruia pe uma Melbourne, Salatielu Pati, Amelia Whaamoana, malo, George Kineseli, ia whapefo i tamaita i sunga, Selenium Cell. Oi nisi vanga i talo whai. Malo whaaftai le mafuta mai o le pese lea mo o tau umara. Vai mai ole
Ia le nā le whawhiawhianga mai I le Matai Band e susulu pēr le lā. Ia sa uma, ia pe I te iane. O ia na le o susulu le lā I au kilangi New Zealand nei. Ia on o le tala lava le tau e whapena o tātou se e fo'i I le tūlanga o le tau malulu. Ia tātou talia fo'i le mamana o ngā ruenga le tua whaale nā tura. Le pe ona I le timu ma le lā, ia ma le masina, ma le malulu, ia ma le mawhanawhana fo'i. Awe oronga e mawhangawhanga ma kua wha me vela le mea. Awe ki wha malulu, o kuro vai risi piko, kuro vai risi piko. Kua punga sa o kongo le mea, la e wha furisa I le mea. Ia le na. O le telo vaenga e se sa tu rai mai le mai aso le nei. I tutono le mauta fono ma le pale mene. E mai se foi, o le tala no antu I le fionga I minsta, ia mo la tu fo I a tūlanga o mata upu o tau ave, ia matau sa iri ia se vai fo. O le sila mea matau tia lewa I nei. O le au whai porka lambe lena o le tilo lava I lunga o le mea o la sau I le Facebook. Po o se tala sisi tangata. Ai le io e su e po whea na sau ai le sos ma le wha maonia. Na langa I whai lunga, na a vea leo le na mata upu. As a talking point, ai matua le aise anu fale, ele aise fa vai o le nama tau. Na whai e lava lea, ma whai e lava lea. Na ola ia lea I manatu ua le wha vai a. Masau ai tala, ua matua le manui a wha mtalanga. Ua Savea solo. Ua Savea solo o le loa. Po fe fa tu ala le unga le amatanga ma le ale o ngā tutoru ma le unga le whamtala. Ono toi o mai le mata upu leo le ta vale le minsta. O amatane ina alo whanga la u vanga ia na mai le tua inga. Mata ngā I le fionga le minsta. Ia, mai ila ia le, me le marmara matili le mera tu la fono ma o lātou. Ma le aunga o lātou ngai o inga whaasoli tu la whano lo whaia ma upu lātou te tau talai. Lea lawa umana whaafonga lea tunu o mātale noa ma le fionga na minsta ia olo. O le amalanga I Australia. A le o le nāfoi. Ia, o le a ngai e whaatino mai le toi solo muli I le mata upu lea o se su whaale soli tu la whano. Whaasanga I se urunga li ima se la por kalame le tio ma le televisi Sydney. Ia o le mea lale nā. A le tani mai le urunga li whai por kalame mai a sau. Mai sau ne.
E atala le fionga le minsta. Fa pea le unga li ilia. Malatou e langlangoina. O lu watu ia olo ia la ua. Fa mai le tala le minsta. Wa ata le minsta fa mai. Kalo fai. Fa pea kari malo mamalangatu ia le minsta male malo. Ini tangata la tau te whaatau te ma te ma whaaleanga le malo. Ne ai. E le alu atu. E te le tali malo, e te le tau talafoi. O tau na i le minsta. Nai malanga tua la tu e la tu fontanga, a fea la tu loia, ma tu langa whapena. I le iso tau whilo inga e whaia. E le iso tau whilo inga e whaia, e le iso tau talinga malo e whai. Tala nari minsta, talo whai, ta ino e. I le i whai tua se tala mātou te, le ai, o a autou e ta pena autou me whai, aluatu le minsta, ta walatu yana loia, federal and state government, o mai nā, a whio mai le minsta, ai ele te me wala au wai, ele me taupu, a la o ia yana loia, nā, tau te lewe wa ai ai. No, tau te lewe wa ai ai. E mai waure te me le minsta, e alua tuai e whelo in te ngata la tau te wha sau sili, wha tau te ma te ma wha leanga ina le malo. Yeah, well, it makes sense, really, really makes sense. Why would be a minister of the crown would come to see you for what? E kere ro ko foi kale leanga le malo, ma wha leanga le minska, ai ko foi mai ko whakari me o le ko kari malo. Alo, mai o le tala le nā, lau o momoli atu i atu. I le saunanga le minsta. O se, tu langa le nā, i le alu atu e whaistou whilo inga. Anlo i a lava, tau te whilo i le teimi e whātou langa i ma wala au le matau. Ona e le mana o le minsta, e whelava sa i a tu langa i le mea lea. It's a conflict of interest. Mai le ol watu no sto wala au mai el watu al minsta ye faila na mata upu ya ana loia yo na toi foi mai le al na mo fo no to fa fonga de tala sunga la oli munga mai pea e to langa fa langa le malo ai le ai se fa mauninga o mai mai au to fa mo te yo to no mai la mate tuina yo mate tuina malanga va lele mau tau e mau. Ioi. Fa pena u male mea tuila e pana whai i stamo king whai popo ma tala pau. Fa pena u male vale mea whai. Lala mea whai e. Ale wa tūru malo king whai popo. Tūru malo tala paunga. Tūru malo i lato uma ia sa. O le usa e whai oso mo. Noi. I lona, tu langa wha maulunga ma le wha sausiri. Na whai i tangata nei. Na le tali e ma pe pese i o king whai popo lau whai nei ai. A lau a valu wha pele uru valu angere si piko valu upu wha pele. Ma le wha ngā se seo le pawa. Wha ngā se seo le pawa. Ma le malo si anga wha polo kiki. Ngal tu langa la le na. Le na uo ono iai. Tātou se e mai lea i le mata upu lea. O le mata upu lea le LTRA, Land Title Registration Act. O le tasi le nei tu la fono le LTRA luafe ma le valu na o pese tuai lava ina o uma ma le whainga paloto le luafe ma le ono. Pese tuai lava. I le lefa maoni o le tulafono, lea lava e awhia i o tātou whanua. O awhia ea tau te malama lamai. O i e a awhia i o tātou whanua. Lea laua mai nei foi. E te tau o na toi ave e sea le tulafono le luafe ma le valu, ave ese ma le saini e le minsta o sisi o manga ma whanua la iai. I leisa na whiau e le o sona whanua. O whanua e tau i le sao, ma e ali i sao, ma le a inga poto, e tau na saini ei, a le tōrua pe tōru sao. Le ala le nana tau mwhai le malo, le na te atu nei. I a tasi lava le sao. Tasi le sao.
Ia whai ngō fia I le malo, ma le minister, ma le palemia, ma le kabineta, ona lato deal, ma le sao e tō tasi, ai so loa I lea fue, isi pai, ma isi tuwala, e fia, o le ainga lea. O tō sisile, ta sile na vaenga le tula fondo lele la ao o ne iai ia le sa ini linga le malo. Ia wha pa whale tua. Ai toi tuu iai le swafa o le sa o le ainga. A whaia lo to lua peto tolu, tuu iai le tolu le na. Se whanua o le malo, ma se whanua o le minsta. Le ai. O le whanua o le tangata. Lesi vaenga ta ua le nai lau whaafonga lei ma mai tau le vaso le nei. Uma le nā. O na sui loa lea o le acta po le tula fono whaavai lea. Awane I tauta ua o le LTRA, Land Title Registration Act. Ai whae ngoloa. O le LLRA, Land Leasing Registration Act. Mau mai. I tonu ai whaatulanga I loa le lisi o whanua o le ainga. Ai ala na mamulu ia lisi o whanua ainga. Nang o le minsta le sen iai, o le malo le sen iai. Nea na tau no tu le pa. E mana o lo le malo le whanua lea, ave le lalo le tula whono. I le sisi a whala level tangata, ave utai. Tafa ingata po tanu malala. O tau sila ia. O tau sila la ia. Nā. A whai o iei le tula whono e malu e whanua, la iei le si vaenga le nā. A o le vaenga leo te whatue nei, e le o malutia ai o tātou whanua. E le o malutia I lalo le tula whono lea, ai sea. Nana umana whai o I lalo me leo Land Title Registration Act, ai saini ia le meo le minsta. E umara tōrus fultau sanga, toi wha apopolis tōrus fultau sanga, the right to rent or whaiona lātou toi release ia le whanua. O ma le si limas fultau sangwa whaso sula lunga, au whangau le whangau le sainga ma le inkia le lunga o le whangua. Wa whai mai whale o le lisipito o whale malo ama me o si maa o le mawhaina, koe ka eio lako whawai. Whangau whole ina, koe whangau me marisi, whangau o whangau. O whēra o I tangata nei. E toi whai atu steimi e mai. O mai lai whaatau o mātu, ia whale ia ma mātou mea, chattels, machinery, all the houses that have been built on this land. O whela ka ko mai makupe koe whaakawengi mea, o mea o le ngawhairunga o kako whangua. O ma ave ko mea, le se so mga o ko mea, ko masini mga ka vale mga ko whale. O le matua te le o le ngau sā. O le molo au o tuai o tātou whanua ma ele. Au o mātu le limas fultau sanga, o mātu le onas fultau sanga, se lautau sanga ele pa ia. E isi au ngā tupulanga I o le tātou wainga le mera, le whanua leo. Dei no fo is this. A le leo. Ua mingi. O molo au, ua sola, ua tawhea. Ua leo toi mou se mea. E otu iai ai whalala malisi vaianga o le tula fono. O le umiona e iai I lunga o le whanua lea. O le malusi anga fo I le nā. O laua I a te tau. E te nofo ai pēr, ma whau au pēr, o na e nofo ai pēr. Ma au whanau, ma isi whanau o lau whanau. Ngā. Mauru ai kongu leulo le kamela, e kiki me wafolengo o le meo le alapi renga I kongu le fri. Ya, e wasin tātou malolonga. Fo I mai. Ya, toi wha wau fo I mga wauru kako a mio. Nā. Alo, whaftai sa moe lau whaafonga ma lau tāpo inga. Nei ase si koe ningoi whafo. Nanga wale anga le kala kau. Ngare ki mai le ki o. Ma ki mai ma lau TV. Ia mai whanonga mai aka mai ia. Wai, aka fo I e kangi e whari. Mai pala wale mai kia ui ngā au kilo lo ngā kua. Radio Samoa, tasilima Ava tolu amo. Radio
Samoa. Tasilima i tu. Amo. Eleksina e
Ua faisau tui pui pui o le COVID-19. O le a whaia tui pui pui au kilani sifo i le asto na inei 2 Juni mai le iwa i le tae au i le tolu i le awauli. No foanga, loto a ale e ka le sia mamona, tasi ono lua Universal Drive, Henderson, e le mamau ma le pack and save. E whaia fua umatui o le COVID, booster, matui o le fulu. Maua le 5 la food voucher a le tangata e whaia lona tui. 5 la voucher mo le ta avale e tasi. Whaopopo iai ma care packs, ma tickets mo le ta alunga ale mate maatonga i le afiafi o le asto na inei. Au mailo a inga manai whanau. Ina ia puipuia ma le avea ina mai nei wha ama ionga onga. Langolanga wina le nei wha moe moe e le Pacifica Family Health Group, NRCC, ma le West Fono. Celebrate Matariki at Manukau Square with Marcus Winters, Origin of Fire kōrero, instrumentalist Mama Mihirangi and Marae Kura, electronic funk sensation Lawton Kora, and much more on the 24th and 25th of June. Head to panuku.co.nz/Matariki for the dates. Ua mawhainei e tupolanga talavou ta isfuluona o msfulufitu le mātutua ona whai o lātou boosters o COVID-19 mai leona māsina talu ona mahai o lātou tū i lona lua. O le whai o le booster o le apuipui ai tupolanga talavou mai le mai tinga ina pe a mamai le COVID-19. A whaina e a fia le COVID-19 e te tau ona e whaatali mo le tolu māsina ona whato a whai e leo so tui pui pui. Sa ili ane se no fuanga e whai e le tui pui pui la tāne pe tanga i ane i le bookmyvaccine.nz. Ele fiu, wa umanga fai kuya lo fangau. Ele ai, ya. Se va ele fenga kuya fel fang Samoa le fasala mai ave mai kami ke fai ola ko kui. Ai ma wai sa kupe. E o ele fainga tu ia le felo fani Samoa i la satona i nei luas fulimo Juni mai le iwa i le tae i le fai le fiafi. Fai i le taulanga fa tau i mangele fa fasanga i ma le free marketi. Ma ua pepa talo loa. Pepa mo penisini ta vale mai iai fai longa fa pitoa e tofa tu fai nei le aso. Tu inga nei mo fa na we lima ngai le se fulu tasi tausanga. Fa pea tu i ma pustas mo le se fulu ano tausanga nga i lunga. E ma fai foi ona fai e malo tui pui pui o le fulu e hu noa ma tutongi. O nisi fa amtalanga wala au maili telefoni o valu se lau 5 lua. Sunga, e ma fai langa fai e malikuyo se uko o lua. Se yoe, nai fai e foi malikuyo solo muli o loko o lua. Ko fale fiu? Noivo tu, amo. Yeah. I was a fool. I broke a rule, so the tears that took the place of your sweet smile, my heart will break if ever I should lose you. Blue darling, and only one. So please, baby, yeah. So please, come on, baby, please, please, forgive me. I know I was wrong. I am sorry for the wrongs that I have done. My heart will break. If ever I should lose you. Oh, little darling, you're the only and only one. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa.
sau nia ina oi tātou mai ua sau nia ina oi tātou mai na Ele fiu, wa mga fai kuya lo fangau. Ele ai, ya. Se va ele fenga kuya fel fang Samoa le fasal la mai ave mai kami ke fai ola ko kui. Ai mau ai sa kupe. I oe le whainga tu ia le whalo whani Samoa i la satona i nei luas fulima iuni mai le iwa i le taiao i le whai le fiafi. Whai i le taulanga wha tau i mange le wha whasa ngai ma le whiri marketi. Maua pepa talo loa. Pepa mo penisinu ta avale mai iai whai whai longa wha pitoa e tauwha tu whai nei le aso. Tu inga le nei mo whanau e lima ngai le se fulu tasi tausanga. Wha pēa tui ma pustas mo le se fulu ano tausanga ngai lunga. E ma whai fwoi ana whai e malo tui pui pui o le fulu e hu noa ma tutongi. O nisi wha amtalanga wala au maili telefoni o valu se lau lima lua valu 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 lua. Sunga, e ma fai langa fai ai malikuyo se ko olua. Se yoe, lai fai ai foi malikuyo so muli o lo ko olua. Ko fa le fiu. E tō anga lava show nei whai le wha ata o na susu. O ia o se tangata na wha sawi na Amerikani sa le susu. Ma ua ia langona le whaanga e tia, o lo o ia mafuta pēa malona ainga. Ma ia wa aia le tup-tupua e o whanau ala na whanau. O e le vau le wha lima ma le ono iwa tausanga o lo soifua. Ma ele I whaia se wha ata o susu I le lua tausanga taluai. Ua o I lau taimi, wala au le o valu se lau, lua fitu o lua se lau. E wha atulanga ai lau wha ata o susu I le aso, e au noa ma se tutongi. E ta tala mātou I aso le vai aso ma le aso nai, e whai ai siaki I le manukau super clinic ma mangele. O le nalua sifulu minute e whai ai le wha ata o susu. E ma whai o na wha asao ai lau soifua. My name is Dallas. I am a husband, a father of 4, and I am of Māori and Pacific Island descent. We tend to be staunch, and that we could take anything, and that we can handle anything. I've always thought I could fight my own battles, but it takes a collective effort to beat COVID-19. We can't just keep the she'll be right attitude, because this is a lot bigger than us. Ua whaisau tui pui pui o le COVID-19 iwa. O le a whaia tui pui pui au kilani sifo I le aso toa na inei, lua limo Iuni, mai le iwa I le taiao, I le tolu I le awaoli. No foanga, loto a ale e ka le sia mamona, tasi ono lua, Universal Drive, Henderson, e le mamau ma le pack and save. E whaia fua umatui o le COVID, booster, matui o le fulu. Maua le limas fulta la food voucher, a le tangata e whaia lona tui. Limas fulta la voucher, mo le taavale e tasi. Whaopopo iai ma care packs, ma tickets mo le taalunga ale mate maatonga, I le afiafi o le asto na nei. Au mailo a inga manai whanau. Ina ia puipuia ma le avea ina mai nei wha ama ionga-onga. Langolanga wina le nei wha moe moe e le Pacifica Family Health Group, NRCC, ma le West Fono. Ua whaisau tui puipui o le COVID-19 iwa. O le a whaia tui puipui au kilani sifo, I le aso toa na inei, lua limo Iuni, mai le iwa I le taiao, I le tolu I le awaoli. No foanga, loto a ale e ka le sia mamona, tasi ono lua, Universal Drive, Henderson, e le mamau ma le pack and save. E whaia fua umatui o le COVID, booster, matui o le fulu. Maua le limas fulta la food voucher, a le tangata e whaia lona tui. Limas fulta la voucher, mo le taavale e tasi. Whaopopo iai ma care packs, ma tickets mo le taalunga ale mate maatonga, I le afiafi o le asto na nei. Au mailo a inga manai whanau. Ina ia puipuia ma le avea ina mai nei wha ama ionga-onga. Langolanga wina le nei wha moe moe e le Pacifica Family Health Group, NRCC, ma le West Fono. Whātau ni au I a whelesi mai wa a whaangota a le kiwi fish. O le kiwi fish na te sapala ia whale ainga I au kilani. Lea wata tala ona whaitotoa mo ta ngata lautele I le wha iwa Car Road I Mount Roskill. Ta tala mai le aso lua e oo I le aso sā mai le se fulu I le tae au. A fio mai e whaatau sau I a whelesi e pei o snappers, anae, malauli, whaapea ulawai, ma whe e tu aisa. A fio mai loa I le kiwi fish wha iwa Car Road I Mount Roskill. E kiwi fish kai whelesi ka wia. A whai ua e wha mai mai. Ma ua e a fia ia ungo le COVID-19 iwa. E ma whai o na maua sau rapid antigen test. Lea e whai ngua foi. O se rat test. Mai se no fuanga e whai eisi aki mō tangata lautele. Lau fō mai. Po o se whale talavai. E ma whai foi o na whaatawina I supermarketi ma ke emisi. E tolu ni au wala whai ngō fie whaatino ai lea whainga. Sepu mua mua. Whaangala rapid antigen test.
Stepu lua, siaki le unga o lau siaki. Stepu tolu, li poti le unga o lau rat test, I lunga o le mycovidrecord.health.nz. Bevala au le ovalu se lau, lua, whawhitu walu, ma filifili vaenga lona tolu, tu salava pe negative le unga o lau siaki. Toi whaafofonga mai, whailoa mai le unga o lau siaki, I lunga o le mycovidrecord.health.nz. Bevala au le ovalu se lau, lua, whawhitu walu, ma filifili vaenga tolu. Olo e whaafonga pe le tautua mo oe, se u whanga o Samoa, le radio Samoa, lima I watolu wa mo iau kilani. Ia, mo le polo kalambe, tuli au pū pe, le tō tele o le atunu ui astona I tō tas. Tas ia le polo kalambe, I le astona e le tau visiringi ele nā mea I le utau sila I le tō tele I la tau. E mai moa ma sila I ai, ia ma komeni foi. Ia ma to ai ko la I ki ale au palau vale me lau fai pusa me lau kau ai ma ia ka masangi I fo ta masangi la ka talo fatu I le fionga I le to ali ia to filau le au ngā upu to muli kela I nai Brisbane ia wa va ver wa kula malanga ele lo fo le polale timina na tuila malanga me silo lo man via o tina ia mana yo walu mo so to fo ia inga Brisbane o stadio talo fa tu me tai leilani lei pesta fa per fo ia fui ava manu to potato alor so fo man via avlona ia mal fa yanga le so dato emailing Maile tu mai tai o Serena Lamos Tele. Fa mai, whaaftai I le tua, o leo wau lia mai lau tolu sfulu tu sanga le hawhawhine, whaaftai foi, mea umalava vi ia le tua I ana tāleni, ia whapea foi le to mai wa whaamnui nai oe. Ia manuia tele lau waso soifua, toi whaapopo le tua nisi tau sanga se tele o lau o langa. Alo whaanga LJ, ia e maise na yo matua ia Livi ia ma Serena Lamos Tele Glen Eden au ki lani New Zealand ile fa mdianga le te va tuna ia talo fai ole fa mdianga le dei mai le telinga ia au I matangi masi talo fai ile fa mdianga mai ile uso ia o matangi masi Savea fa mole Whaamaruia atu lava le aso soifua la upele ma la umana mea. Ua malanga atu I New Zealand. O I Australia, o Salt Lake City, Utah. E whaamanatu ai I lona 5 ma le tolu tausanga o lona soifua. Le fionga atu oa, tusi tavae. I Utah, America. Happy 50th third birthday today. Olo whaangana mai I siau whanau, a mese lau maana mea. Te lenga ia awimatangi masi. Ia olo o tāpua ia tu ia ma kankan ka amilo lava fo I le TAP ma o re kofane. Ina ua e malanga atu e whaamanatu lo waso I fua I Salt Lake City, Utah. Ia, whamanuia atu fo I na iau matua, ia mausiu tau ainga, ia o lo whanangolonga mai. E maiso le tō tele la tō. O le kalesia Yesu Keriso lo pa iwa songa tai. O lo alala ma papa ao I Salt Lake City. Ia po le stete o Utah. Whatalo whatu I le uso ia Nevo Noa. Ia ma le whaletua. Whapea fo I le no whaalo ma le ainga I nai Roy, Utah. Malo Nevo. Lo fatu ia le polo kalambe, ia whapea fo ia Savea pestambo oe masio au ainga. Ia ona ubana tu aile I le so, le toa te leo tātu ainga wome masani. Ia olo ua au fitia fo i o lātu ainga I le au pongi sa, ono le wala au pa ia le tua. E mafutanga sa pele I loto manganga, ia ua whamanawa I le tua ngaruenga. Ia avea oe fai basui fo I o le au whinga. Luenga wale tātou proklame wale pūlenga a le radio Samoa. Moli atuai ia alo whaanga mo tau ma wha mawhanwhananga e mese fo I o le wha malos ma le wha maise ia te utau ona. O le whinangalo lava I o le atua, o le whinangalo e whai tō tas, o le tau e velo le mani noa. Ia o le maa fo I tongi wha tō I le moana. O le tā e le apuia. Male pulufana e le tau fia.
Ioi, ma le arafia fo i stangata. Fai le pula, fai le moto, fa ta fea pulu le vai. O le fina ngalo fai to tasi le nā, o le tātou matai. Whetau i siale, malo sai fo manuia sa le tielu pati, malo le mafuto mai tātou por kalambe le so, o tau malava. O paanga i lunga o le Facebook page, fa pia fo le YouTube channel, a le Radio Samoa. Please, like it, love it, and share it. Wherever vai, i tai o le tātou por kalambe. Au siria le lima se lau mun tupu, wa siria wa afale afe o i lato. O lo o wha longo mai, i le tātou por kalambe i le so. O nisi nei o vaenga sa mai tau watu i le whatalo whatu lau whionga le papa, le la ulu ma psone, ia whapea fwoi na i o walo ma lo tau ai ngari, lo mwhai o na whaonga mai fwoi i le au unanga ma le tautua. A le tātou porkalame nei Savea ma le Tanoa Ava i le nei fwoi a so tonai. Te le vaenga tā ua sa mai tawina. Tātou tala nofo i le lui tau leu avatu nei e le sunga i ala uli ale mali atoa. Wai a lui tau ina ai tu i le epa whapea fo i ale ala i pule i tumalo le nei o le pāmale i tumalo o whaleata le tolu. A iai ni me i lua manawa. Tu lau whaafonga le tunu. O e whai le lua whai ngā pālota. O la e whai le lua whai ngā pālota la iti. Po le ale mea le atu la i mai ai. Ala o le lu i tu i sa o tu ale da. A o lua fiu la vale. A o lua fiu la vale pe le whong of te lai. Le pāle mene ma le malo. O no lua ma vaele i lua tofi. A e toi fo i e whai lua whai ngā pālota la iti. I lua i tu malo le pā. Ma whale ata le tot. La la le tali le mea lena. Le aua o ia whapea. O le tali, to mai la e pala ai. Awa e mauti no le lei. E le ai se isi o i la ua. E toi fo i vai i le mauta. Le ai se isi e toi fo i mai i le mauta. Le si vai ngata ua tele o le saunoanga a le to whai atu uu. Leo ansi i leota. As a member of the Parliamentary Select Committee, he admits and signs the report to support the Special Committee's recommendation that alterations and changes to the Act passed by Parliament was signed and by the head of state had been tampered with unlawfully and should refer to the police for prosecution. He also supports to pass the financial report and also renders support to the Minister of Finance. Afa Samoa i le vaenga le launga ale sui leo si Whai le fionga ia tu an si i leota. O le veai o se sui o le komiti wha pitoa le pale mene na sua ina ma ta upu o tula fono wha vai, ma tula fono whanua ma swafa lua fe lua sifulu. Na o sei ni ai ma o tau tino atu. E lango ina le lipoti sa tu inatu. Ma whau tuanga ua umana tu inatu e winga i le swingo ia tula fono. Ma ua ou i rioa ina ai, i oe ina ai. Ma wha mao nia i lau saini. E iai vaenga wha solitu la fono. Sa whatino. Sa whatino i le taimi leana whatino ai i a li poti nei. Ia ma whatino ai tu la fono i a pili fo i nei e tolu. O tau se silei. A o le sui o le HRPP. O le sui o le HRPP. Le lava o toe wha maonia i lana saunuanga ma lana saini. Ma ia wha pe mai ai e wha maonia oro o iai tu langa whainga tāma leo ngonga. O matau, e leo ni mea fo leo le misspell po ua se ni me te tusi wha pena. Le ai. Le ai. It's more serious. O swinga ina whai. Nama toa i le liu a toi masui a toi le winga ma le fatu o le tulafono.
leo tala no i ele sui le chapipi le ala fol na ia fa mauni ai li poti masaini etalia ina le tui natu ina ia faya ni morianga fa soli tu la folo mtanga luengo leo la va fela ona toi alo fanga ma fai mai tu la epa mai la tau nei ona i tama i me wiki fa be that's crap. No, this is serious matter. It's changing the whole essence of the legislation and the act in itself. The definition and the meaning of the act. Fa'a lea ngā toa ia, le winga, ma le anomoni o le anfale o le tūlafono. Nea laifa mai, nā te langolango ina, le tu ina atu, o le lipoti le nei, ina mata ngā luenga o leo ina, ia matua i suesua ina, ma whaisa komisi suesua ina. Lea na tala doa ila sunga lauli. E ei tangata e tō topu le whale pui le bea lea. O loutou no nofo mata sui le tūlafono. Ai le toi au mai tu tonu o le pāle mene. Mō sa teu teunga. E whaatanga atuai. E le pāle mene. Ila na pule whaitaria. Ai le o autou. Whai mai ma le tala ale la unga le sui o le HRPP o le tū mai le tofi. O le tū malo o si umu. O te langulango ina le lipoti o le tupe ma le fionga le minstao tupe. Mai nate langulango ina foi fuafuanga uma o lo whaatino le whainga malo fiu me. Lauli. Ma le fionga le sui pare mia. Ma le kapeneta. Ma le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. Bingo! There you go. Ia e sawa ilo malanga tala nai tua. O le mea leo o iei nei. O le mea leo iei nei. Ua whaatusa ia le elefane i stangata. Nā te ni tau ato mo le ingol tangata e no whae maman. A o na mawhatua le elefane i le vau maoa. E fefefe mangungulu manu. E so sola. E o lava i manu lele. E le to e tu. E fele le ese. Nā leo ingol nātala. O le elefane o se manu te le. E lapo alo no tino. E powerful ma malos. A o lai na mawhatua. Ia pe o le tatao lali fo i lele ma pāte. E fefefe o maita. O na le to iei leo se manu le titi e to so somi. E so sola uma e tu uai ai i. Nā o le elefante. When the elephant sneezes in the wilderness, the loudness of its sneeze chases away all the animals, even the birds will fly away, and leaving the elephant alone. Ia ngā kukua le ngā le whange ngā ia o so sola umamang. O mawhau whamu o ātai. I la unga sui whai pule i la sua nafi mal neiva yaso atoa. Ma o le telefo nei la unga. La unga nei me whai a sui whai pule le chapipi whamai. O le mātu talo sanga i la wafionga le minsta. Minsta o tupe. Na ona taatia tu yu au tafo le mātu talo sanga. La wafionga le minsta o whela o inga mga ruenga te tele le malo la wafionga. Honorable Olofiti vai. Da wafionga le minsta o. Io le talo sanga me le tu o lalo mai e whaipule uma whamai. Mātou talo sanga atu ma le whaalo alo. Ia lo whangia. Le leanga tele o mātou awala. I le 5 tau sanga o tuna i atu na vatua ia mātou talo sanga ma whaitionga. Leanga o mātou awala. Leanga foi o mātou awala ngā lue wa le so o le awala. Leanga le sua vai ma pepe o mātou paipa. Whapena foi tali ngalu wa a ia ato mai ai ia le ngātai whare. Wha mole mole. Le mātou e le tise wa 5 le ono tau sanga o mātou tatari ma tātia pēr ina. Ala whasiri lana tūlai mai e te ama. I le whā i le 5 tau sanga ma le ono tau sanga na tātitia ai tālo sanga tangata nei ma whaipule ne o le chapipi o lato i tū malo e se umala vai fia. Lea ua o mai le whainga malo nei. E le sa mea na whaia.
O le fasili lalena. Ea la ngā wanga na whai, a le tangi sā mai. Sui whai pule o nei tu malo le HRPP, ele iai se ngā wanga na whai iai. How can that happen over the course of 40 years in the making and 23 years of them as Tula Epa became Prime Minister and the caretaker of Samoa's politics? How did that ever happen? Lasili la o yatu, matani o yatu. Le la o fatua wele malo fout ton. Ale o fetangi si atu fa mole na ona tati atu ina. O le fa le lima tau sanga sa vatuai le matu talu sanga. Le anga o matu a wala pepe o matu paipa. Le o atu le tise le i o atu fo i le suavai. Ma matu a wala ngā lue. Ia le na. Ai o tua i ngā mea la ia leo walai. O na oso loa mara whee. O le whionga i le ngoa matua ia ale. Wale la vā o na sai. Na fo e isi whai pule leo mone mau. Wale la vā o na sai na lu nofo i. A lai whātau tau o i la tau e le pule malu si anga o lo o le istangata. A o le whafo mara pāre mene. O la tau le la vā. Wa mana na o to move on wha wau o la tau ngā ruenga. O ane tu o lalo le malo, ai whaatino ngā ruenga ale malo, mō le manuia o Samoa atoa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Le pei o ni ko te moere malamalama ilo na ulinga. Na fetala ia Yesu. E au i toi whanau. Le anana i tele malamalama. Le anana i tele malamalama. E tautua mo oe solofa sau I le whawhiwhianga sui whiwhinoi fo I le nei fo I maenga le uli I na ua sfulu ma le 5 minute o te aile tu lai tonu. O le awhiawhia na nei le naono o fufuai ia se mawhitanga fo I whaatutaia e le whono fawfautua Samoa. Ia, te whono ma le lātou lau. Ia, ona o le tūlanga. Aloa ia, o se tau mawhitanga e whaamawai atuai I lana whionga. I le konsula mamalu o le malo tūtō tasi o Samoa. Lau whionga whao le toi whatia lofa, rau pena pongi. Vei o le nei awanoa ma le nei lao. E whaafitai atuai le tātou pora kalame Savea ma le Tanoa Ava. I le tele o nei tausanga wa tōna I atu. Sa e tū ai matangi olo. Ia, masa sau foi. A wāse manui o Samoa male whenga iei ma le malo New Zealand. Mai le taele o mātou loto manganga. Ia, mamori atu le nganga whaafitai. E le I lape la pea lava lau foi. I le whātou tainga o le sao Samoa le nei atunu I le vāma New Zealand. Malana whainga malo. Mātou te talo, I le toe tali watu I whanua, ma le toe fo iatu I o tātolu, ele, ma le atunu pele. Ina ia manuia lau whainga malanga le vai asu fau. Whapena foi ona toe sila alofa le tua, ma le tamaitai pāle mia ma lana whainga malo, I lau a fionga I le tele o tāleni, ma le tele o le anga waa ma le tomai, ai maiso lau a fionga, o se tamali e anga faa tamali e anga faa tupu e le si so ai e tumu le nganga faa alo ma le faa maulalo I ona tangata Samoa faa malo faa fitai la ufionga faa malo le toa I le ngā luenga I le telo tausanga umawai e oi na faa ia le fui sa pele la ufionga o lau fa le tua sa lua tau mo tau I le ngā ruenga. Ia, anga leile tua. O mo o ngā fo I nāo Savea. Ia lo whane le tua I lana whasoa. Ma toi maua se tasi e whai maama e so soani I lau a whionga. Ma seisi wala aunga I le rumanai. O le a ngai ai. Ne whina ngalo le tua ma lo tātou ma lo whaftai mo nei tau sanga tele. Sa le ai se teimi sa o ulu I lo maota ma lo ofisa sa e te ena e pe tali tualima lo nei tangata whātaua. O whawhita uli sa whiangai ma le atunu. Whao ngā ai lo nei tangata. O ainga, o wō mai masani, o nuu mawhianga, sa ngai atu ai sa ili fiso sani. I lau a whionga whawhtai, lau pule lea, ia manuia. Le toe tali watu I lo tātou tunu. alua Wangalong pua le tau tonga Le tau
whaokange Male kukuwai se o whaalave lave Ka upale ai inga manu Inei winga le mana ia Alala mai i lalo ai Aua e keika i la uku walalo Aua le Tanoa Ava E vave umai o si au ola Aua le ola whaokange Male kukuwai se o whaalave lave Ka upale ai inga manu Inei winga le mana ia Alala mai i lalo ai Aua e keika i la uku walalo Alala mai i lalo ai Aua e keika i la uku walalo Alala mai i lalo ai Aua e keika i la uku walalo Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa.
Talofa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, a wale sui ale ngila o le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, Vevela a.
le a vea ma mea I ila I le pangalo inga E u mau I lo ulima wa e pele ya ika Ika, ika, ika A fiki le sonuli e o ke a e runga o ke pipi I le kama mo so ume I mangu I ya Ai mai se lo a inga A whai wha maunia lo a fia le COVID-19 iwa. E te tauana e wha anofo e sea mo aso e fitu. Mai le taimi na mawaile I unga o lausiaki. E le mo mia le whai a pea o ausiaki. A mai a le fitu aso. O na mawhai lea o na e tu ua lau a inga. Lea sa e nofo e sea ai. Pe a whai wale tu e maua o I a unga o le wha mai. A whai e aini au fisili. O na wala au lea o le Healthline. I le ovalu se lau. Tolu 5 5 tolu. Ai manatua. A whai wa e ti ngā ina tele, ma ua tau le mawhai ona e manawa, ona wala au wavelea o le tasi. Ua whai sau tui pui o le COVID-19 iwa, o le a whai tui pui au kilani sifo, I le asto na inei, 2 Juni, mai le iwa I le taiao, I le tolu I le awauli. No foanga, loto a ale e ka le sia mamona, tasi ono lua, Universal Drive, Henderson, e le mamau ma le Pack and Save. E whai a fua umatui o le COVID, booster, matui o le fulu. Maua le 5 la food voucher, a le tangata e whai alo na tui. 5 la voucher, mo le taavale e tasi. Whaopopo I ai ma care packs, ma tickets mo le taalunga ale mate maatonga, I le afiafi o le asto na inei. Au mailo a inga manai whanau. Ina ia puipuia ma le avea ina mai nei wha ma I onga. Langolanga wina le nei wha moe e le Pacifica Family Health Group, NRCC, ma le West Fono. Whātau ni au I a whelesi mai wa a whaangota le kiwi fish. O le kiwi fish na te sapala ia whale ainga I au kilani. Lea wata tala ona whaitotoa mo ta ngata lautele I le whaiwa Car Road I Mount Roskill. Ta tala mai le aso lua e o I le aso sā mai le se fulu I le tae au. A fio mai e whaatau sau I a whelesi e pei o snappers, anae, malauli, whaapea ula vai, ma whe e tu aisa. A fio mai loa I le kiwi fish whaiwa Car Road I Mount Roskill. E kiwi fish kai whelesi ka wia. O le whafonga tautua mo o su whonga Samoa, le Radio Samoa, su lima I tolu a moe au kilani, ia ma Savea Pesta. Sa yuli le neifo ia wauli o le astronai. Ia mo le tātou pole kalame, Savea mo le Tanoa Ava e te maua ai ia le sao. Ua tātou whanongolongo mo tau whafonga. I le tūlanga sa iai ia whelafulafo inga I tono le maotafono mo le Parlemene o Samoa. I le asonde nafi. Mai sa e mai tauina ai ia le tōtele o le au whangutungutu lua. Ia upasao au pui o tala doa tuai.
E fai pule tu la iane, e fōringa mai fōlea o le asa sau. Ia, ai te iwa e wawai atu o se e ne malu o le taitai au. Ia, o na whapena fo ila ia leo na tu umari e fwai lava ilalo. Ina uala ngā lona ma ta upu lea i le swing o le teitai o le itua ngai. Nau i loa ai le to tele o fai pule. La tu te lango ina i la ua leo a mata mea i lea soana nafi. Ai ei fo i maisi o laila lafi mai tu o le mea lea. A ua leo mai sa o lo ilo mau whaafia no whai le mea lea. E fo le teimi na malanga i tu i le epa. I fafo. E taunu watu a umo na tā pena le tusi. Ai le intangata e saini ai. O le tusi fo i lea. E watu ai a langona o le whaafare i le chapipi. O le o toi whaatua tuaina tu le epa e veo steitai. Ai nao na taunu ua o le ta maloa i whanua. Le ailoa ma se isumu. O na mantua i le loto. Le ala ngā upu fo le apapalangi. When the cat is away, the mice will play. And when the cat comes back, the mice will never go astray. E no iai le pusi. Wa le aia me se isumu e fiu la vale. Nā ru ese o le pusi. Ta alo loa mai sumu. Ia le nā wautou loa le winga le nā tala. Tau nuu le pusi le ima se minoi le se isumu e toe. Tulou, o leo puto ia tau. A pe o se upu sili na lata mai. E whātustusa i e mene. Lea la o lava i o onga ma le taunu unga o mea uma. Fafo ma le mawhala ma le pāle mene le loa pe toi foi mai pe le toi foi mai si i o le whai unga o le paia inga. Ai o le o toi mana na o fo i whai pule o lo i ailu te mile nei. I whai mai i fafo ni tonu. E la ua o lo o i fafo ma le mawhala. Ia i la tau o lo se ei pea ma le nofo. Ma tau ma whai pea i lo la tau mai a. Ma lo la tau ma whainga a ngai le mano. Le aso utali tanunga. Whamata o mai i ale mea ta o le ti end fo le leo le ata ti whanga le alwa lua le ata ti whanga. Ua le oki le kamo le kaua, pe ua oki fo le kamo le kaua ngai vai leo sau credits sa. The end. Da end. A o le a sau mai tau. Sofi na ngalo. Sau tu o lalo ya tu lepa. Wa lau tu o lalo le nao te au. Ma lango ina ma tau le mau le fina ngalo. O le tau whare ngā matua ya. Ya ale vena. Ale. Ma lie maia o le toi ina. Seu silsila. Alofa ia ia Samoa. Wa i upuna le tamaloa. A whai o toi iaini o alofa. Ia Samoa ma le HIPP. Tau o se vai. Wha ma vai mai. O upuna le ngā matua. Mai le popole fo i pe toi alu i tua e whaisa na whainga palota. Paua leo. A minoi lo le malo. Ave sea ma fa solo muri le tula fono le na. Ma whaia seisi te unga i ai. Ina ia awana i toi tulia se whai pule e alu e toi whaisa na whainga palota e tu iaile i atatau e alu ai e tu to tasi o i foi o le lei o mea ia e ma whai ai o na ave le lango ale whai pule tu to tasi i le malo pe a whai e mana o mia le whai numera e sui ai se whainga whawai pe toi teu ai se tula fono o lo mana o mia le teuteunga ma mana o mia le whai numera e pasi ai. Leilani pe sta sao le vau ne mia vatalo fatu tatu por klame George Kineseli Melu Sipaia alofa en foi mono salatielu pati
Ia, whapena fo I whaaftai a mosa. Ma le toa telo I lato o lo mafuta mai lunga. O le tātou apia fōringa nale o tui titi o le ono se lau ko meni. Ia mai latou o lo mai mo mai atunu I whafo. Wapena fo I le atunu nei. Ona tātou se mai lea. I nai minu te o lo tutoi. E vave ana tala I le tātou leina. Ia ai mo mono whamunria ma whaafte atu I lau whionga le sawali. Tuala, tau wā, tino tau pau. Lau whionga I le li o ainga. Whaaftai I le langolango fo I le ngā ruenga. A wā, le vai o le ola mo le soifua malolo ina o le tunu. Ia ma le whaletu e a peka malo whaaftai. A talo whatu I lau whionga whapea fo I le tātou tinaya me tita. Ia me se fo I lau whionga le matua o whaiva. Tula wena ma lau mena I taua. Lau whionga whananga oti, ia po lau whionga fo I le muli anga tele Stella, ia ma le malu fo I lau tau whālelua. Amri atu I ngā ruenga o lo o whitai tunga iai, ia wā fo I le langi malo fie ma le langi tatau le atunu. Malo whai o le whaiva. Ia, whatalo whatu fo I le pa ia maulunga. Whafonga mai fo I le uso asu wape ma le lātou fo I vaenga o lo o. Whiangai fo I ma le ngā ruenga I tasi o mamalu musapi ei Samoa. Se lua pe pira, talo fatu ia le tātou por klambe ma utou uma foi ma le ngā ruenga whita o lo whatino I le so. Le tātou au sava vali le nā I le whau walking community. Nau whionga le tite whono, le whaletua malolo man malo ia Miriama si tia. Ia ma le mamalu fo o lo tau lau la whionga whatino. Ia whapea fo I papali I te o la tawhale. O le tua fine ia Evelina, fale na oti, ia male lo tau lau, ia me se fui te mama tua ia maui, o le te mai atu li tau, ia whapea fui le sunga ia sua, o le te lenga ia seu manu, ia po rua man vai, ia male to telefoi o le tātou au sāva vali, le ainga sāva vali. Talo fatu le tātou nu oli I Avondale, te lenga la te moenga, ia whapea fo ia na I o tātou uso, le tau si atoe ma le no whaalo, ia ma le tātou a vaenga fo I lo masani o na tātou militino ma mili ala whau, ia ona o le tātou nuu o li I ma puinga fo I o le saunga le mū, ia pe o na iaile nei wai taimi. Ia ma le tātou au leo, Pacific Wardens, the whau Pacific Wardens. Naulo I le whamoe toe whaatino ma amatalia tātou ngā ruenga mo o tau ia o lo o maua le awanoa volunteers and whaiuna the soswani I le saunga le mua o le whanau I tai ao le amatalia a onga e amatamoi nai le kolosi le nālo I Avondale St. Mary's o le si kolosi le nālo I le Avondale Primary Avondale Intermediate ia whapea fōi ia le kolosi leo lo I Avondale College. Ia o le longo atu ia le tātou mawhitanga. E nisi awanoa I le tai au. E whasosoni ai whai a onga. I le teimi e whengasoloa I ai ma kolosi ia le whanau I vaenga au tūna. Ia whapena fōi ona wha awanoa ai. Ma vanga teimi o nai whai a onga. I le tu ua o le onga I le toi lua 10 minute le tolu I le aoli. Ngā ruenga umana I tātou te whaia. E wasosani I le tātou lava fo I pulenga whai tu malo le local council mo le local board. Mo lo tātou lava saunga le mu ma le o ma le lātou fo I mata ngā ruenga. Ma le lātou ofisa. Ia masalo pēna o se mo se ono I le toa valu I leo I tono ofisa I Avondale ma New Lynn. O le community, e whaisi tō tele. I le mawhai, e le wasenga o leo. Ia ona tau wha atoa le teimi o le pisi o le awala I le tai ao. Ia whapena fo le teimi e tu uai, I le onga le whanau I le oli. Na o mi ai, e tātou ngā rurue whatasi. Whai lawa e tātou ia le tonu le lei. E wasosoni ai, I le saunga le mū. O tātou wai, e autou sila la iai. O le tātou tu malo le sifo le whau local board. O le tu malo siri a leo na tele tupe.
Nau tau sinsila ia. A mana o ai tupe a mai e whaongai. Ia lau sa a whaiwa o le purenga whai tu malo. Ai sea, tele na wā. Ia pesi nisi mo me e whaia ala tātou tu malo e sifu. E rei ala se me tātou te tangi a lao ai. Ini tupe a mai nisi company, nisi mea o loo lava se leni tonu. O le tātou purenga whai tu malo. Local board o le whau. O le whai o nā palai atu ei, mo mawai a tātou funding mo mea whapena. Ia. Mo mawai le fia. Kako ke pasi ei, mo whais kako barbecue, o ia pule mai. O tupe o lea tātou te whao ngā ina. O lea fui alu lo tātou taimi ao ngā volunteers to do the work for our own safety. So we're there. We're the eyes and the ears of the police in our own community. So the safety is within our hands. Nena, taua na e ngara utala noa tu whapena i tātou tu malori alo whangasolo nei e proketi mga luenga fsoswaria. E poe maua mai fo e isi tupu mai e matamali i mawhane upolu o lo alalam papa au isi tu malo. Ia mawha tupu manatu ai so lātu langona. A tonu e tāu le mele tala noa mai Savea. E whai eiso tātou sao i lo tātou i tu malo. Miomi. Ia se sila iei. A olai na umana le stala lau tau mawhtanga as a legal entity i te tonu o pulenga wha i tu malone. Tau te le toi apalai i ni tupe. You need not to apply for any more funding because you're recognized, you're registered, and you're a legal entity within the community. O le tu malole matu te iai sifu, e tanu i tupe. A wawhi na pauare o le tu malo yani usila atoa, e whai ala na ia pia. Lana ia ava malos. Ia whai fo ia na ia lava masini ma taa vale te tele ma company te tele e ao ile la pisi. Pau fo leo le pulenga whai tu malo. Ole matua i tele o na whale tali malo. O hotels and real estate. Nena. Foi o le tala le foi isi tu malo alu susui. Alu susui po femo ingi funding aro ko malo. Fa causa vila rukari. E fa causa wil paero e fa ke e la lo miti. Ya na, ala taro fatu te mama tua ya vai pua. Alo se fo mo ria te ma. Va tai fo I lau te talo ma le tapo inga. E le telo nei tau sanga o fai a pele nei pola kalambe. Savea mo le Tanoa Ava te mosa. O te lo le iwa sfulu ma le iwa tesi ma le iwa pasene. O mea uma sa tātou tala noa mai ai le fia se fulu tau sanga wa tuna I atu. E lo tea I le porkalambe le nei savea mo le Tanoa Ava. Nā mea sa sao. Mea sa sao a noa iai malona whawai. Ai ei malona valo anga I mea o le atu tupu muli mai tua I tua o patatua. E le aima se mea na si. E aima se mea tasi wa se si. A mea sa o lava. Tātou tala noa lo le mataupu, au mai vai o le mataupu. The source of the issue. The pros and cons. The evidence. Hardcore evidence. Where is it going? How is it going to pan and expand through? What is the outcome? How are we going to monitor that? It's exactly how you write and drafting a policy, whether it's a public policy or as a piece of legislation or a piece of, how are you going to implement it? How do you monitor it? Whawheo na mate tuina, pele leilo na taunuunga, pele anga awane swinga, some amendments to the issue. And what is the outcome? What are these outcomes? O le ale taunuunga mene. Ele na, o le whasau sa o ngā tua le na, o le polokalame.
Savea mo le Tanoa Ava e te maua le sa. Nai lo whaaronga le mere os. Whaaronga le mere lele o titilo atilunga I la pifolinga ma le afo I ma le o penga ta whailangi. O penga ta whailangi ai. Is it a registered source of information and news that you can guarantee and rely upon it? No. Whai mai al kama I sumulele. So mai mares kama I sumule. Kuri mai loa e resi pusi resi sumule la koe whakausuka. Ara kuroa ai e resi sum, ai e resi pusi. Ia na tuli o mai lola ia lea au mai lo mole mea le na. Mea na rato I leo le I sumu. Ua ule le o le si sumu ai mi milo I folo mo le pusi. I le urti si o resi pusi. O le si sumu. Mea na e ta ua tala le whawaya. Le ai se mafuanga. Le ai so na ano fale. Le ai so na tali tanunga. Na o na langa lava. O le ale au ngor na mea. O le wha le anga ina ai o se isi tangata tau loa. Tau te le fia iai. E o lava le whainga malo. Na, nonofu le lei mo wha longo le lei maitalinga I upu I o loa vatu. A tonu e whasoasari, eile tua lalo lea. E talia I nai e tangata, au tau polo kalame, ma au tau saunua ngamatunga. Ia ma se issue po o se mata upu tau te tala noa iai. Ma lona ano fale, I le whamauni. Ia le da. La tātou o e tāle peselea. Tātou te tau mawai e fo I le nei aso. Ona o le a seu I whanua le whātou tainga. Ona o nisi fo I o polo kalame ma tua ngia le ma alo fia o le fia finei. Le a tātou tau mawai ina ua le maua le awa noa ma le fionga I le tamaitai minsta. I le fionga ia honorable Mulipola Ana Rosa Molio o Ale. Ia ona o le manumanunga. Te ia pasia ato to le leile tala au tū whaatau le tupe. Ia ona whapenalea ona o iai ia le tātou whasoa I le vai as fau. Wa le mō fwis tātou tala ma le tō whine ia maina. Ai o lo whea ngai ma le lipoti o le maketi le aso. Ia o le popole. E le aso fau, le vai aso fau. Fai aso fau I le tua. O le amwhai o na tātou toe wheloa iai. O le whamai le tua. Oi, o lo iai le vaenga leo te whia avatu. O le awhaia me o le tuinga le COVID. O le maftanga le dei whalawhani Samoa. Ma le Bader Drive Doctors I le taulanga whatau Mangele, Mangere Town Centre. O le so lai whatino ai, na whai mai lava I le iwa ana le la. O le lava e ofo I lava I le lima I le whiawhinei. Whai atui o le whanau mai le vai le lima I le sfuma le tasa tau sanga. Tui mua mo le tui luna lua, ama tātou sfuma le lua tau sanga, whapea fo I ma boosters, mo le au ta I sfuma le ono tau sanga anga I lunga. O tui uma e maua I a whamurianga o pepa fo I e tala o loa, food vouchers. Ia whapea fo I a pepa pensini mo ta vale, se lau mua tu lava, ia la tau fo nai mua la tau whamurianga. Walau I fo le telefonu I le o valu se lau, lima lua valu lua. O nisi whamtalanga. O ne ingali e toe, sa vai o le ola, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu, ale o le nā, lata ifo I Otara, anga I atu le fionga I atuala, ta wā tino mapeka, I le sfurma le tolu Lappington Road I Otara. La talatane I lisi tātou whale o loa Glendon, lua sfurma le lua, Templeton Place, le tua fine a Malia, line, ia ma le usofo ia iosia ma le tumaita I o mareta sa wanga nga I fo ia I nā. Ia ma le tātou whale loa I le tu sifo. Lo o iai ia tumaita ia whanimo, ia whapewheluso, ia whasau. Alice's Fashion. Ia maua ngara vai o leola mala vai avoka. Ia whapena fo iona su I le lei ma su la e te au le lei iai. Ingo malau vai. Ke ailo palau vale malau vai upusa. Ia wanti laio. Ia le na. Taro fatu korenito mai lei. Mai le loi kalestete. Siuta Edwina vai aonga.
Alo lava sui fuamria toni se nona. Fatalo fatu le tātou nu o le tuni manu. Nai New Zealand. Ia. Tu vole fautuanga ma le tu o lalo i le paia maulunga le tātou maftana. Nau tu silfia. Ia ma ostulanga e mana. Mia le tātou ngā lue fatas. Ina ia tau fia ia tau mawhaina o le awa malosi nā. Lano whanga. Te popoko e ingu. Ai o le o kou ingu whaale ali solo e ngā marekele o le pisa mo le oko o leo leo. Ai le kaia le reiko ku ingi whangu. Ua leo whai atu. Io e. Whaile me le lei. Mo le tātou tu malo. Lau whionga le te whono. Whautangia. Ki tiona. Palaya sina. Ia ale tamba o Miki. Vice. Ulungia. Ia ma oilea tamatua leo wa. A Solomua ia oile melea. Whaisio matua e te whati tai meo meleanga. Te maiti ia. Lao, ia. Ale vai asuna sei ma vai atu nei. Ta, o ma ile tala whanau no e tea. Ile tu ua o le malo, stasi foi o te mali I longa le tunu. Sa tautua ile ta longa le dei o le whaipele po le fusu. O le sunga ia Tony la tulipe sinia. Tu malo ia Tony la tulipe. Ia a ofusu mai ina ilana kalapule na I sinamonga. Mamoa. Ua valus furma le lima tausango lona sifua. Ia. Mai se le tua I le uso ia Tony la tulipe junior ma le faltua ma le ainga. O uso ma tua whawhine o wō, whanau. Ia whapea fōi ia te tō tele o tātou sa whaia le nei tā longa le whaipele. Tātou te toi tō mana tuai. Ma toi mawhau whau le lei. I tā leni ma whaamdianga le tua sa au mai. Ia ma le nei fōi te mali I sa sisi e le fu a Samoa ma vini le toa vini mua. A le fale tua masanga ma fale ata. Ia ma tui sa mau. Talo fai. Io e. Momonga le leina. Mai le to fai a sale aula. Fale ata le toa. Ali afkasi. Moli afkasi. Ia ma le to tele lava. O le tatu ainga. Sa faya le nei ta alonga. I le tele o tau sanga wa tua nai. Ia, ma lawi lo ai lo tātou tu nuu ma fiu anga mai tu malo. Ia, manatu o le a tangata tua I se tala. Alo whangia le tua ia le au whangalwenga mo le aso te ao. Ia, wa fōi le upu fola lo tātou ma teisiri langi nisi o lo o fōu malanga. Ma tu ua ia ele fōi o le atunu nei. O le talo lava ina ia ave se le tua tang tungutu le ala ma le vasa ma le ea ma wha lao pe au. Ia tau nuu le whainga amalanga ma le manuia a o tau tailo tātou. O tua ma le li whaola. Wha tawhai ni au vale. I le whetalo loa I o le atunu. Wha manuia fo I le tua. E le tapo inga nai te mamtina matua. Tupulanga tele vau a o fau watu. Mo suenga, ia ma wha unga fo o le nei te usanga universite ma tata SS ma onga tūlanga lua. Ma los ma leon sai. I lau vai teimi e te tula I ai ma e watu e te ifo atu I le pulasili o sosa universite. Le ale toi ma fai e te ifo atu ona toi whaangaloina ia te oe le nāla ngona. O le whiri ngā ma le tauti ngā ma le asasaina o le wau whiri o le whainga tau le sailinga o le atamai ma le potu lau ma ngā waa whaapitoa. E muli atu ia te oe ia so umo lo wola. Ma la whaifoi ma whaatita inga le rei re ngati nisi e tupunga mai o suru ngatiti. A o nisi fōi o tangata lau tele. Lantou te malama lama ia te oe. Ia ma lantou malama lama.
Iau ngā ruenga, malau fo I tau mwhainga. Ia, vi ia le tua, wha mangalo se leo le ouna, o le tātou tau mawai, I le pese lea, o le pese a Savea, o le tā masaninga, ai, whatalo whatu, ia ma wha asoi fungatu fo I le uso pele, le fionga, ia ngalu mo le mana, tenari, tapunuu tautua, ia masiana mana mea. E punipuao, whaafitai, te talo mai, whaafitai fo I le, whaafonga mai, I le au nanga ma le tautua. Si lilo ta wewa, male a inga I Sydney, Australia, New South Wales, ia, whaamadui atu, ia, le sapati le aso tai au. Lau tau au le nei, sa vea pestatu au tau se tasi o au pese, wa whai ngoina, o le tamasaninga, ono o paulawa. Well, that's it, ladies and gentlemen, friends and families and fans right across New Zealand and around the world, wherever you tuned in, you're tuning in from. Thank you so much. Have a great end of the evening and also a wonderful Sabbath day tomorrow. This is Savea Style, Harrington Lavelle saying, Arida. Ai whaatauwa lo manatu I le ana O whaatofa mai ngalu o le wasa Pe ana whai o saumiti Tale toi fiala I lo te musu e ala Ai ua na o ita Wa loa o na tamafuta Ma le wha te singa Tali tonu mai e whainga tauna whaamuta Ai wali mai a O mai le unga La upele o na paulawa Ele ai se winga Ai malia maia O mai le unga La upele o na paulawa Ele ai se winga Ua te tau ona o alu Ua tu talo wa Te ngā I mai wa ai atu Ma teo pēr I manatu O la ngona umai la tā ua wa Ua whainga tā ona tēna Ai whaatofa mai faso I fuatu O te le tawhia Loi mata o tawhe Wasili ai lava lea I le fatu o tae Whai mai a e alofa I se tasi Tu e whailo na manao Ai atoe fo I mai O lau mea tō tino Ai malia mai a O mai le unga La upele o na paulawa Ele ai se winga Ai malia mai a O mai le unga La upele o na paulawa Ele ai se winga Ai malia mai a O mai le unga La upele o na paulawa Ele ai se winga
In this update, off with her head of state. Prince Charles has given his blessing to those who want to remove the Queen as head of state. In a speech at the Commonwealth Heads of Government meeting in Rwanda, the heir to the throne has said the decision to become a republic is a matter for the country debating the issue to decide alone. New Zealand Republic campaign chair Lewis Holden says the majority of members of the Commonwealth have their own heads of state. So essentially, Charles is making a clear statement to those that still have the Queen as their head of state that nothing will change about the Commonwealth relationship should we make that change. Mother Nature is benefiting from the crypto winter. Data from Digiconomist suggests the amount of electricity consumed by cryptocurrencies has dropped by a third since the start of June. It's down to an estimated 132 terawatt hours a year, about the same as Argentina's annual electricity consumption. KiwiSaver experts hope members won't panic over the sell-off in global financial markets. ANZ Investment says people should remain focused on their long-term investment goals, and while markets go up and down, history shows they do recover. Funds Management Managing Director Fiona McKenzie says pulling investments out in a bear market is effectively believing it can be timed, and that's difficult to achieve. She says only specialists analyse specific market timings. Equitable access to fluoride is a sure pathway for kids to have better teeth. The Cure Kids Child Health Report released earlier this week had a specific focus on dental care, which is the biggest non-communicable disease for children in the world. College of GPs Medical Director Dr Brian Betty says fluoride is essential to keeping kids' teeth healthy. He says children get fluoride by brushing their teeth twice a day and from our water supply. He says about 40% of kids don't brush twice a day, and there are profound differences in fluoride in our water. That's news. New Zealand pace bowler Trent Boult's readying for another duel against England's batters on the third day of the final cricket test at